Bapak Bujiat, S.Sn., M.Pd. Yang kami hormati Sekretaris Daerah Kabupaten Barito Kuala beserta istri. Yang kami hormati Kepala UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan, Ibu Suharyanti, S.Sn. Yang kami hormati para anggota Forkopimda Kabupaten Barito Kuala, masing-masing beserta istri. Yang kami hormati para pimpinan SKPD lingkup pemerintah Kabupaten Barito Kuala atau yang mewakili, masing-masing beserta istri. Yang kami hormati para camat se-Kabupaten Barito Kuala, masing-masing beserta istri. Yang kami hormati Dewan Kesenian Daerah Kabupaten Barito Kuala. Dan yang kami hormati seluruh undangan serta hadirin yang malam hari ini berhadir, yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di panggung Gelora Marabahan dan selamat bergabung di channel YouTube Taman Budaya Kalsel bersama saya Gifari. Saya Widya dan kami berdua akan menemani para sahabat budaya dalam kegiatan pergelaran seni dan budaya tahun 2023 yang diselenggarakan oleh pemerintah Kabupaten Barito Kuala melalui Dinas Kepemudaan, Olahraga, Budaya dan Pariwisata Kabupaten Barito Kuala yang bekerja sama dengan UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan dan Dewan Kesenian Daerah Kabupaten Barito Kuala. Iya, yang mana pada hari ini akan ada pertunjukan teater tradisional Mamanda dengan judul Turdes Bisa. Acara ini disiarkan langsung dari panggung Gelora Marabahan, Kabupaten Barito Kuala, di mana pertunjukan malam ini telah dibuka sebelumnya oleh penampilan musik panting dari Forum Apresiasi Seni Fakultas Hukum ULM Banjarmasin. Sebelum dimulai pertunjukan pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin kami mohon berdiri. Mars Bergerak, ciptaan Gubernur Kalimantan Selatan, Paman Birin. Hadirin kami mohon duduk kembali. Bapak, Ibu hadirin yang kami hormati, untuk mengawali acara pada malam hari ini, marilah kita berdoa bersama yang akan dipimpin oleh Bapak Wahyu Ahya. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati, marilah untuk menambah rasa keberkahan pada malam ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, kami agungkan segala asma kebesaran-Mu, karena Engkau Zat yang mulia. Kami tadahkan tangan ke hadirat-Mu, ya Allah, karena Engkaulah Zat yang Maha Mengabulkan segala permohonan hamba-Mu. Untuk itu, dengan mengucapkan puji serta syukur ke hadirat-Mu atas segala rahmat karunia-Mu yang telah Engkau limpahkan kepada kami, ya Rabb, pada saat ini kami hadir bersama dalam acara pagelaran seni teater Mamanda pada malam Ahad tanggal 25 Februari 2023 di panggung Gelora Marabahan yang kami cintai ini. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, jadikanlah acara yang kami laksanakan ini sebagai acara yang Engkau ridhai, yang Engkau membawa barakah, rahmat, taufik dan hidayah-Mu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, jadikanlah acara ini sebagai majlis yang bermanfaat dalam upaya pelestarian budaya Kalimantan Selatan yang kami cintai ini, sehingga budaya akan tetap ada karena pewaris kebudayaan akan terus ada. Ya Allah yang Maha Aziz, sungguh kami ini adalah makhluk yang lemah dan tak berdaya. Di hadapan kami terbentang tugas yang amat berat. Jadikanlah nilai kemuliaan di sisi-Mu, yakni mencerdaskan kehidupan bangsa serta meningkatkan sumber daya manusia. Maka melalui sifat-Mu yang Maha Aziz, kami memohon berikan kekuatan lahir dan batin bagi kami, ya Allah. Ya Allah yang Maha Pengampun, ampunilah dosa dan kesalahan kami, kesalahan kedua orang tua kami, serta kesalahan pemimpin-pemimpin kami, dan semua bentuk kedhaifan yang pernah terlaksana di sepanjang kehidupan ini. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara Dilanjutkan dengan pengantar yang akan disampaikan oleh Kepala UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Kepada Ibu Suharyanti, S.Sn., kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama ulun hormati, kesayangan ulun lahir dan batin, Bapak PJ Bupati Kabupaten Barito Kuala, teman guring ulun Pak Kapolres. Supaya ulun kada tegang ini. Yang ulun hormati Bapak Sekda beserta Ibu Ketua Dharma Wanita Provinsi dan Bapak-bapak anggota Fokominda dan Bapak Ibu Kepala Dinas SKPD Kabupaten Barito Kuala, serta yang ulun banggakan Bapak Camat Kabupaten Barito Kuala beserta istri. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini dalam suasana atau cuaca yang cerah, karena 2 hari kemarin kita diguyur hujan dan sampai pagi tadi masih ada gerimis-gerimis hujan yang membasahi di bumi Jajila. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa berkumpul di panggung Gelora Marabahan dalam menikmati, nanti akan menikmati bentuk pergerakan seni tradisional di Kalimantan Selatan. Salam salawat keribaan kita, junjungan Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, kerabat beliau dari sekarang hingga akhir zaman. Bapak Ibu hadirin yang ulun hormati, mohon maaf apabila ada tamu undangan yang belum sempat ulun sebutkan satu persatu. Izinkan pada kesempatan yang berharga ini ulun menyampaikan sedikit program Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan yang dalam ini induknya dari ke Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan sebagai UPT-nya di Taman Budaya. Jadi ini adalah program awal perdananya Taman Budaya dan ulun memang sengaja ini sebagai program awal ulun tempatkan di Kabupaten Barito Kuala. Hal ini selama, izin Pak PJ, ini ada hubungannya, tapi ulun berdiri di sini sebagai Kepala Taman Budaya, Pak, ya. Selama ulun di sini memang ada, karena Taman Budaya adalah sebagai laboratoriumnya kesenian dan kebudayaan daerah se-kabupaten, dalam artian mencakupi 13 kabupaten kota. Di tahun ini memang kita tidak ada program ke kabupaten. Sebenarnya sebelum pandemi kita sudah melaksanakan 12 kabupaten. Tapi waktu itu memang Barito Kuala belum sempat karena adanya pemotongan anggaran, jadi belum sempat. Tapi alhamdulillah dengan berakhirnya pandemi, walaupun itu tidak ada program, tapi ulun spesialkan di Kabupaten Barito Kuala. Dalam ini tujuan kita pingin mengenalkan, pingin mempromosikan inilah kesenian tradisi daerah kita, Mamanda. Mungkin kalau di Jawa Timur itu ludruk, di Betawi itu lenong, di Jawa Tengah ketoprak. Nah, ini ketopraknya Banjar, Pak Kapolres. Ini ketopraknya Banjar. Dan harapan kita bahwasanya kesenian Mamanda ini bisa lebih berkembang, supaya kita bisa mengenal kearifan lokal di daerah. Karena bagaimanapun juga ini bagian dari aset budaya daerah yang harus kita lestarikan dan kita kembangkan. Dalam hal ini pemanfaatnya bisa menjadikan sebuah komunikasi baik antara seniman untuk memberikan sebuah saran-saran wejangan kepada baik masyarakat. Dan ini adalah bentuk kesenian yang bisa bersinergikan dalam artian bisa menyampaikan pesan-pesan di dalam bentuk kesenian ini. Jadi ulun harapkan mudah-mudahan masyarakat di Barito Kuala bisa lebih mengenal adanya kesenian tradisi Mamanda ini. Kalau boleh jujur, kesenian seni budaya di Barito Kuala ini yang sudah menjadi atau yang sudah eksis dan berkembang di seni tari. Tapi karena di seni tari memang kita mengakui kualitasnya sudah tidak kalah dengan di daerah lain, dengan dibuktikan kemarin beberapa kali menjuarai tingkat nasional. Terus yang tahun 2022 kemarin kita membawa komunitas tari Ijajela di kegiatan program Temu Karya Taman Budaya se-Indonesia pada waktu itu di Provinsi Kalimantan Timur. Jadi ini adalah bagian tupoksi kita untuk mengembangkan atau melestarikan dan mengenalkan kesenian-kesenian daerah di Provinsi Kalimantan Selatan. Mungkin itu aja yang sedikit ulun sampaikan. Yang jelas ulun dalam hal ini di hari malam minggu ini ulun sangat berbangga dan sangat tersanjung dengan kehadiran ibu-ibu semua, ibu camat, ibu kawan-kawan semua di sini supaya kita bisa menikmati malam minggu di panggung Gelora Marabahan. Itu yang ulun sampaikan. Terima kasih. Ada silaf mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Ibu Suharyanti. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sekarang marilah kita simak bersama sambutan penjabat Bupati Barito Kuala pada acara pergelaran seni dan budaya di Kabupaten Barito Kuala tahun 2023. Kepada yang terhormat Bapak Mujiat S.Sn., M.Pd., kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Santi Santi Om. Hari ini patut bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, rahmat, kesempatan, sehingga semua diberi kesehatan, umur panjang lahir dan batin, sehingga bisa berhadir dalam rangka pergelaran Mamanda yang telah diuraikan oleh orang yang ada di hati saya tadi. Tambahi lagi pokoknya. Hari ini memangnya pergelaran berdua aja ini. Ada Pak Kadispora padahal. Salawat dan salam juga tak lupa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, kerabat, pengikut dari masa ke masa hingga akhir zaman. Yang kita hormati Pak Kapolres, Pak Dias, Pak Dandim, Pak Gultum, dan orang yang selalu dekat kita, Pak Sekda, dan juga Amang Birin. Kalau di provinsi itu Paman Birin, kalau di sini Amang. Amang itu lakatan yang terbungkus itu ya. Lain itu, lain. Ngelawak ini. Dan juga Ibu Sekda selaku Ketua Dharma Wanita Kabupaten Barito Kuala beserta jajarannya, dan Ibu, ini Ibu siapa ini sampingnya ini? Oh, Kominfo. Lain juga kalau malam lah. Yang hafal Pak Eri itu berarti. Dan seluruh ibu-ibu camat. Ini ada senior kita Pak Rasid. Sehat Pak Rasid. Semoga Allah memberikan kekuatan untuk pian. Pak Rasid ini adalah salah satu senior di dunia teater, khususnya teater tradisi Mamanda. Semuanya sudah dipanggil Allah. Pak Rasid masih ada, artinya sebagai sesepuh kita. Sehat selalu Pak ya. Pian main Pak hari ini? Oh ada, doa saja Pak ya. Seluruh hadirin tamu undangan yang tidak bisa kami sebut satu persatu, memang kalau istri saya tadi mengatakan dominannya Ibu Camat. Kalau saya mau dominan Pak Camat, nanti kayak sudah janjian tuh. Memang Pak Camat itu dengan kita selalu ada. Bu Camat mungkin juga selalu ada di hati istri saya, mungkin barangkali itu. Tapi bukan berarti itu membuat sebuah sesuatu yang membedakan, bukan. Hanya suatu kebiasaan yang mungkin sering ngumpul gitu. Padahal kita juga sering kumpul dengan teman-teman SKPD. Tapi kalau soal Turdes, jagonya memang camat kan begitu. Jadi kalau malam ini ceritanya Turdes, itu ceritanya camat itu. Camat yang sering Turdes tergulung kan gitu. Ya kan? Camat yang Turdes beberapa kali rabah kan gitu. Mamanda itu adalah sebuah warisan budaya tak benda yang mana dari segala bentuk seni yang ada di Kalimantan Selatan, khususnya di Barito Kuala, itu memang ada warisan budaya tak benda, termasuk kesenian Mamanda. Taman budaya itu adalah sebuah workshopnya. Yang dikatakan taman itu pasti tempat-tempat yang indah. Budaya itu adalah kultur warisan nenek moyang kita yang terbentuk menjadi sebuah kegiatan seni yang di antaranya ada seni Mamanda tadi, seni tradisi, teater Mamanda. Jadi apabila kita melihat Mamanda, sesungguhnya itu adalah cerita kita sendiri yang dimainkan oleh mereka. Makanya kalau Ahmad Albar itu bilang, dunia ini panggung sandiwara. Nah, itu sesungguhnya Mamanda ini. Jadi harapan kita memang sebuah kesenian warisan leluhur kita ini selalu ada di sepanjang zamannya. Tapi harus menyesuaikan dinamika perkembangan budaya itu sendiri. Kalau dinamikanya tidak menyesuaikan zaman, itu dia akan tergerus, tergusur oleh kemajuan zaman. Sehingga budaya-budaya yang tergusur itu karena dia tidak bisa menyesuaikan dengan alam perkembangan zaman. Mamanda, sejak saya datang tahun 95 di bumi IJJ-la sebenarnya, karena kita melandingkan diri itu pertama memang di Andil Bakti. Dan sampai hari ini nggak sadar kalau Andil Bakti itu ternyata juga bumi IJJ-la gitu loh. Jadi setelah sadar itu setelah saya tidur di sini. Saya kalau dari sini mau pulang ke Andil Bakti selalu bilang pulang ke Banjar, padahal Andil Bakti gitu. Ya, IJJ-la juga. Jadi Taman Budaya memilih ini, area ini barangkali sangat representatif. Karena Mamanda itu memang dimainkan secara outdoor dan penontonnya memang sebenarnya berbentuk tapal kuda, mengeliling gitu, setengah lingkaran gitu. Hari ini barangkali sangat luar biasa di area, apa namanya ini tadi? Gelora? Oh, Gelora Barito. Jadi memang suasana alam di sini sebenarnya sangat menguntungkan kalau dibuat pertunjukan-pertunjukan secara rutin, Bu Yanti. Jadi Taman Budaya barangkali bisa memprogramkan secara spesial, berkolaborasi. Kolaborasi lahir dan batin kan begitu. Selama kita ada di sini. Jadi kolaborasi di rumah, kolaborasi di seni budaya juga kolaborasi. Jadi istri saya ini menjadi kepala taman budaya itu karena hasil kolaborasi saya. Iya, tambahi lagi ya. Jadi kita menjadi capek di Taman Budaya. 2 tahun kemudian istri saya menyusul menjadi capek di Taman Budaya. Lalu seiring waktu berjalan, saya ingin rasa bosan dengan istri saya itu. Karena sejak kuliah tuh berkumpul, bekerja sekantor berkumpul lagi. Yang ngalihnya kalau bekerja satu kantor berkumpul tuh makan jadi masalah. Meninggalkan salah, kada meninggalkan salah. Maka saya lalu pindah ke Pemko kan itu. Tapi bosan bukan berarti hati saya. Bosan suasananya di kantor barangkali begitu. Lalu seiring waktu berjalan, ternyata kita tetap dipersatukan, semoga sampai maut yang memisahkan kita. Jadi mudah-mudahan Taman Budaya bisa hadir di mana pun berada. Awal pertama di bumi IJJ-la, nanti akan merambah ke Banua Enam barangkali. Karena kalau dari sini kan ke Tapin, Rantau, Kandangan, Hulu Sungai Utara, Hulu Sungai Tengah, sampai ke Tabalong sana itu kan barangkali bisa diprogramkan sehingga nanti kita bisa semacam tour desk bersama juga sifatnya, sehingga bisa menikmati barangkali tidak hanya Mamanda, tapi kesenian-kesenian yang ada di sana dipersatukan. Sehingga malam hari ini mungkin barangkali ada seni khas Barito Kuala berkolaborasi dengan Mamanda. Mudah-mudahan nanti Amang Birin main jadi rajanya kan begitu. Sehingga artinya cocok jadi kepala Disporabudpar kan begitu. Cocok? Cuman dua orang cocoknya gimana ini? Insya Allah Mang Birin bisa dipertanggungjawabkan keilmuannya, walaupun ilmunya bukan seni, tapi kemampuannya berkesenian terbukti dia punya sound system kan begitu. Artinya itu bagian dari memiliki dan menikmati kan. Ulun pikir kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat pemain Mamanda yang ini juga binaan Paman Birin ini. Soalnya kalau Mamanda ini Paman Birin main itu dia dua-duanya dapat. Hiburannya dapat, sawernya dapat kan begitu. Ini Paman Birin nggak ada ya kita sawer seadanya lah nanti. Tidak ada Paman Birin tapi ada Amang Birin. Mudah-mudahan nanti bermain di sini. Semoga penampilan Mamanda malam hari ini menjadikan sebuah representasi kehidupan. Kehidupan itu harus ada bahagianya, harus ada lucu-lucunya, harus ada semangatnya mencapai suatu tujuan. Karena situ ada raja, ada kawula, ada punggawa, ada perdana menteri, ada inang, ada Adam. Itulah kehidupan. Kehidupan itu memang harus variasi. Kalau tidak variasi artinya monopoli kan begitu. Semoga Mamanda hari ini bisa menghibur kita semua dan selamat atas pergelaran perdananya yang digagas oleh Taman Budaya berkolaborasi dengan Disporabudpar Kabupaten Barito Kuala. Semoga ini menjadi awal untuk berkelanjutan sehingga kesenian apapun bisa berkembang di bumi Ijijila Kabupaten Barito Kuala. Salah khilaf, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, demikian tadi sambutan oleh penjabat Bupati Barito Kuala. Dan sebelumnya kita sapa dulu para sahabat budaya yang sekarang sedang menyaksikan tayangan streaming kita di channel YouTube Taman Budaya Kalimantan Selatan. Halo para sahabat budaya di mana pun berada yang sekarang sedang menyaksikan melalui live streaming YouTube. Dan buat para sahabat budaya yang menyaksikan secara langsung mungkin bisa mendekat buat menyaksikan. Boleh duduk di lesehan di karpet merah ini biar makin dekat, makin meresapi cerita yang nantinya akan dimainkan. Boleh mendekat. Buat yang masih di luar, di belakang mungkin bisa merapat, bisa mendekat. Gimana nih Kak Widya? Karena sekarang kayaknya penonton sudah tidak sabar dengan pertunjukan utama pada malam hari ini tentunya. Langsung saja kita persembahkan pertunjukan teater tradisional Mamanda yang akan dibawakan oleh Kasumba Entertainment dan Dewan Kesenian Daerah Kabupaten Barito Kuala. Selamat menyaksikan. Sekali lagi kami beritahukan kepada seluruh penonton untuk semarak dan indahnya kebersamaan kita malam hari ini. Kami persilakan untuk seluruh penonton untuk bisa kita sama-sama menyaksikan teater kesenian tradisional Kalimantan Selatan, Mamanda, yang pada malam hari ini atas kerja sama Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan dengan Disporbudpar Kabupaten Barito Kuala dan Dewan Kesenian Kabupaten Barito Kuala. Malam hari ini Sanggar Kasumba Entertainment akan mengambil sebuah cerita. Turdes Bisa. Hadirin sekalian, boleh tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Barito Kuala. Kita semangat dulu. Kalau bilang saya bisa, semuanya kita semangat untuk Barito Kuala bisa. Barito Kuala bisa, bisa, bisa. Sekali lagi, kurang semangat. Agar tidak mengantuk malam hari ini, kita akan bisa semuanya. Barito Kuala bisa, bisa, bisa. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Barito Kuala. Saudara. Saudara. Mamanda malam hari ini kita buka dengan baladun, saudara. Kita buka dengan baladun, saudara. Mari, saudara. Mari, saudara. Inilah Talului, saudara. Lanjut, lanjut, lanjut. Hei, hei. Awas, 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 awas. Tapacul, saudara. Ambil dulu. Ambil, saudara. Saurang raja, saurang raja akan mangganti, akan, saurang raja nang manggantiakan, saudara. Saurang raja manggantiakannya. Mamanda dengan judul Turdes Bisa. Selamat menyaksikan. Saudara, saudara, bila mana kita telah sampai ke tempat kita punya penjagaan, ada lebih baik kita memperkenalkan nama lawan jabatan. Nang kaya apa, saudara? Ada benar sekali, saudara. Silahkan, saudara. Boleh dangar, saudara. Ardikari Buntalayasa tersebut, aku ampunya nama, terpangkat sebagai harapan kedua di kerajaan Wangkang Kusuma ini. Bujur nang kaya itu kah, saudara? Bujur, kada tasalah, saudara ai. Kataku si macan kumbang, macan kumbang sainganku. Pangliris mundur salangkah, pantang mundur, pantang manyarah. Hei! Asal bagian ikam tahu aja lah. Aku ayam jagaunya. Amun harapan pertama kadada. Bujur nang kaitu kalo saudara? Hah? Aku ayam jagaunya, amunnya harapan pertama kadada. Bujur kaitu kalo? Harapan pertama, unda lah. Eh. Ai, berartinya waninya limbah kadada unda aja lah. Bila ada unda ada wani gitu kah? Iya. Hah, waninya celeng-celeng lawan unda. Tarusakan. Asal bagian ikam tahu lah, aku ni nah, amunnya nasi tu kada makan. Hah. Tahu lah bagian kam, aku ni makan apa? Hah? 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 Ah, salah. Aku ni kada katuju lawan nasi, tapi makan buras lawan katupat. Nah, itu pang. Eh, sama kah? Cucuk kaya awak pina kurus karing. Ayu ja. Setelah harapan kedua memperkenalkan ngaran kalawan jabatan, ada lebih baik harapan pertama jua. Boleh dangar, saudara. Arsani Dikjaya Malela tersebut aku ampunya nama. Terpangkat sebagai harapan pertama di kerajaan Wangkang Kusuma. Bujur atawa sebagaimana, saudara? Ada benar sekali, saudara. Hah, wani menyalahkan nyawa. Hah, pi. Naga ulit, naga umbang, kawalku naga pertala. Taguh kulit, taguh tulang, sampai ka kurungkung kepala. Pi. Hah, aku tuh selama menjabat sebagai harapan pertama, ulun ni terkenal lawan kecakapan ulun, kegagahan ulun, lawan kewanian ulun. Ulun bisi panah sakti yang bengaran Bajau Malela. Ulun panahkan ke langit, langit belah. Panahkan ke gunung, gunung runtuh. Jadi batu bara lewat. Ulun panahkan ke sungai, beulak sungai di Marabahan. Hah, ulun tuh cuma sebuting. Bila ulun panahkan ke bebinian di Marabahan ni, ulun lamah lintuhut. Ai, kanapa bisa nang kaya itu? Kada tahan kita. Ayo ya sudah, kada usah banyak bunyi lagi kita. Setelah kita mengenalkan ngaran lawan jabatan, ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena setumat atau sebentar lagi, Tuanku Perdana Menteri akan memeriksa gawean kita berdua. Mari, saudara. Mari, saudara. Zulkifli Anggara. Cek, cek. Cek, cek, sejuta, 2 juta. Nah, Zulkifli Anggara Yadianor tersebut, aku ampunya nama. Ada orangnya kah? Minta maaf, Pak Sekda. Terpangkat sebagai Perdana Menteri di Kerajaan Wangkang Kesuma. 21 tahun menjabat sebagai Perdana Menteri, tidak pernah mendapat cacat ataupun cela dari Paduka Sultan yang mulia. Ini dikarenakan seorang Perdana Menteri harat menjalankan titah dari Paduka Sultan yang mulia. Hei! Diperintahkan oleh Paduka Sultan untuk memeriksa pekerjaan pertama antara kedua juga. Ada lebih baik seorang Perdana Menteri langsung memeriksa. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Yang mana bajau tadi? Ulun. Oh. Bajau Malela. Itu panah ulun. Oh, panah Bajau Malela. Inggih. Oh iya. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Ada kelar sekali, Paduka. Ulangi, kada stereo. Kelar atau sebagaimana pekerjaan yang aku berikan? Ada kelar sekali, Tuanku Perdana Menteri. Wah, nyaman didangar. Kalau stereo mun mono, ke kiri-kiri aja, ke kanan-kanan aja. Terima kasih, Tuanku. Buka lowongan basar, seorang Perdana Menteri hendak memeriksa pekerjaan engkau berdua. Ganal hari ini ruang sidang lah. Manggah bejalan. Harapan pertama. Maaf, ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Bagus banar bagian ikam, maulah kerajaan kilau kemilau, tapi sangat disayangkan ada sebuting. Kenapa, Tuanku? Ratik kelambu banyak banar nah. Ini rakyat kita jua, Tuanku ai. Rakyat jua nih. Rakyat kita jua. Ratik kelambu nih ada karena apa dulu? Ada karena amun nah ada kelambunya. Nah, amun kada ada kelambu kada ada ratik. Iya, itu bujur. Jangan tapi digamblangakan, sangit kena kuitannya. Harapan pertama, unjuk muka engkau punya diri. Apa artinya engkau letakkan mandau bersilang serta cermin basar di singgasana kerajaan? Itu artinya kerajaan kita selalu waspada dalam menghadapi musuh, baik dari dalam maupun dari luar, dari kanan, kiri, atas, bawah, muka, belakang. Kanan, kiri, atas, bawah. Bawah tuh kuburan. Musuh dalam tanah. Oh, musuh dalam tanah. Itu. Siap jua berataan. Siap. Bagus. Silahkan kembali ke tempat. Terima kasih, Tuanku. Harapan kedua, unjuk muka engkau punya diri. Ampun maaf, Tuanku Perdana Menteri. Santai aja, muhanya menceleng terus, kenapa ini? Ampun maaf, Perdana Menteri. Ulun ini hanya sebagai harapan kedua. Ini harapan magang kah? Pun masih P3K. Oh, P3K. Berarti kada kawa honor. Kena anu, jar PJ Bupati diangkat, jar. Oh iya, siap. Oke. Harapan kedua, apa maksudnya engkau hamparkan permadani hijau dari singgasana kerajaan hingga lorong kerajaan? Itu artinya kerajaan kita makmur dari sandang Terima kasih, Perdana Menteri. Ini untung P3K, Tuanku ai. Ya. Untung P3K. Kenapa tuh? Jakanya PMK, pian. P3K? Ya, ini sayangnya lain PMK. Amun PMK? Pemadam kebakaran, kada tahu jua sidin nih. PMK itu pemadam kebakaran. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun maaf, Tuanku. Handak turun pangkat jadi wakar nih lah. Jangan. Begaya, begaya, begaya. Hati-hati kalian punya penjagaan karena sebentar lagi Paduka Sultan beserta staf kerajaan akan masuki balai persidangan. Ayahanda Wajir, kita sudah sampai di pintu penjagaan harapan pertama antara kedua juga. Nang kaya apa? Kita langsung masuk aja kah? Ampun maaf, Ananda Sultan. Ada lebih baik kita segera memasuki balai persidangan. Terima kasih seorang Ayahanda Wajir. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Beta beserta permaisuri dan seluruh staf kerajaan Wangkang Kusuma akan memasuki balai persidangan. Buka lawang lebar-lebar. Daulat Paduka Sultan. Alimin Dikjaya Hikmadiraja tersebut beta ampunya nama. Terpangkat sebagai pucuk pimpinan dari kerajaan Wangkang Kusuma. Apa benar seorang Ayahanda Wajir? Ampun maaf, Ananda Sultan. Ismail Marzuki tersebut beta ampunya ngaran. terpangkat sebagai Ayahanda Wajir di Kerajaan Wangkang Kusuma, tunduk dan taat terhadap titah Ananda Sultan. Terima kasih seorang Ayahanda Wajir. Hah, kaya apa Ayahanda Wajir? Ayahanda Wajir ini walaupun talihat tuha, tapi masih kencang. Pompaannya kencang jua sidin nih. Ini ibarat anu tuh Paduka Sultan lah, busi masih baapi. Masih baapi. Busi masih baapi walaupun pinggang dihantamnya tuh. Hah? Pinggang dihantamnya. Oh, kada jua. Sidin masih, hah, amun nang seronde lima ronde itu kawa aja. Lato-lato masih kancang. Lato-lato, mantang-mantang musim lato-lato, lo lato-lato lagi. Betalah sultan yang bertahtakan di atas singgasana yang bertahtakan Jamrud Nilam Baiduri. Nang kaya apa seorang Mangkubumi? Ampun maaf, Paduka Sultan. Ada benar sekali, Paduka Sultan. Hamba Nasmuddin Rahman Hakim taat dan patuh pada titah Paduka Sultan. Siapa ngaran? Kasmudin, Paduka Sultan. Kenapa jadi beganti murang jadi Kasmudin? Oh, hanyar batasmiah. Bagus, seorang Mangkubumi. Jangan tuh umpat-umpat raja gugup. Raja ini gugup tahu kada? Ini tahu kada? 25 tahun labih hanyar ini ja pulang nah main mamanda di Marabahan sini. Di bumi Ijijela nih. Ijijela sini. Jadi artinya tuh pian tuha banar, Paduka Sultan ai. Aku semalam tuh jadi kakanakan main. Indah kalah. Jadi gugup tuh kada apa-apa pang. Karena di hadapan nih, pas nih di hadapan Paduka Sultan nih, Ayahanda Abdul Rasid, tokoh Mamanda Kalimantan Selatan, ada beserta kita. Dan 25 tahun yang lalu tuh lawan sidin jua. Sidin jadi raja kalau kada salah dulu. Makanya gugup di hadapan sidin. Tapi sidin kurinah betuha, kenapa pian model awit muda tuh, Paduka Sultan? Ya, itu karena pergaulan lah. Olahraga rancak. Ya, biasalah, jet ski apa kan. Yang ngarannya kita ini kan harus memanfaatkan alam kita nih. Pian jet ski di sini tetabrak tongkang banar ya, Paduka Sultan ai. Oh, kita kan ada protokol lah. Singkirkan dulu. Tongkang amun kawa stop dulu. Raja handak anu, handak main ski. Kahandak lakiannya. Betalah sultan yang disegani kawan maupun lawan. Nang kayapa seorang Perdana Menteri? Daulat Paduka Sultan, ada benar sekali, Paduka Sultan. Hamba tunduk dan patuh terhadap titah Paduka Sultan. Aduh, Perdana Menteri kita nih pina berbunga-bunga main di kampung sini nih. Kenapa itu, Paduka Sultan? Hah? Nah, itu kurang tahu kita. Cek and recheck aja. Ayahanda Wajir. Ampun maaf, Ananda Sultan. Ini kira-kira sidang langsung kita buka aja kah, kaya apa? Amun menurut Ayahanda Wajir nang ulun lihat, karena aparat kerajaan belum lengkap, ada lebih baik kita mahadang hadam wan inang lawan panglima perang dahulu, Ananda Sultan. Oh, bujur. Hadam, inang lawan apa, imam perang lagi nang belum. Perang, Paduka Sultan. Lamun nang kaya itu, harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Jemput salah satu untuk panglima perang. Daulat Paduka Sultan. Ah, bepingsut. Nah, kenapa? Panglima, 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 panglima. Daulat Paduka Sultan, sudah dalam perjalanan. Baik, kalau kaya itu harapan pertama antara kedua juga. Hati-hati kalian punya penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Narapati Ombak Sugara tersebut. Aku mempunyai nama, terpangkat sebagai seorang panglima perang di kerajaan Wangkang Kesuma ini. Waya! Bukan jauh, sembarang jauh, tapi jauh menuju ke atas awan. Bukan aku taguh sembarang taguh, tapi aku taguh tujuh turunan. Hayo! Aku melihat di atas sogo istana kerajaan, bendera kibar-kibaran. Ini artinya Paduka Sultan dan aparat sedang melakukan persidangan. Lebih baik aku menuju balai persidangan. Daulat, kepala pertanda. Bagus. Oh, tahu dulu. Wah, aura pian tuh nah marasuk ke sukma kami. Bujur banar tu, Panglima Perang. Ya. Ulun dangar-dangar tadi ada suara kilat patir memancar. Nah, pasti jar kami ni suara pian. Ulun malah menangguh hujan lagi. Kali pian datang. Ini nang bujur, ini nang bujur. Jadi ulun salah. Salah tadi tuh, gara-gara hujan. Patir hibak. Betul. Betul. Ikam buka lawangan besar 17 meter setengah. Kenapa? Ulun abut pulang mencari meter yang ke sebelah. Urang kadadaan. Buka lebar. Ah, lebar lah. Aku memasuki balai persidangan. Ampun maaf, tuanku. Hei! Daulat Paduka Sultan, seorang panglima perang datang menghadap. Uma panglima perang, 7 pal setengah sudah kedengaran suara ikam nih, padu anu, Imam Perang ai. Kada salah beta memilih engkau menjadi seorang panglima perang selama 25 tahun ini. Mangga paduka ai tadi itu. Sama aja, setengah abad lebih sudah. Maaf ampun, Paduka Sultan. Ini kayaknya panglima perang ini temakan halilipan, Paduka Sultan. Ulun lihat Pak Kapolres, Pak Dandim kada sehamuk ini. Halilipan yang penyapu lawan minumnya uwuh, uwuh. Uwuh. Iya. Oh, uwuh semalam. Yang dibari Bu Yanti tuh kalau uwuh. Uwuh, uwuh, wedang uwuh. Uwuh banar. Awak uwuh. Uyuh. Uyuh kah? Oh, daulat Paduka. Terima kasih seorang panglima perang. Tapi beta handak betakun nih. Kenapa datang terlambat nih sidang kerajaan? Daulat Paduka, apakah pertanyaan itu harus hamba jawab, Paduka Sultan? Oh iya, formalitas lah, ada jawaban lah, supaya ada jawaban. Tapi seorang panglima perang cuma ada dua jawaban. Yang pertama. Yang pertama, kenapa seorang panglima perang datang terlambat? Itu karena seorang Paduka Sultan datang berdahulu. Masuk akal, Paduka Sultan, masuk akal. Yang kedua, yang kedua. Nang kedua, mohon maaf, Paduka Sultan. Kenapa panglima perang datang terlambat? Itu karena panglima perang datangnya tadudi. Dari Paduka Sultan. Panglima perang. Daulat Paduka Sultan. Kalau nang kaya itu, mundur. Paduka Sultan. Paduka. Panglima. Paduka. Daulat Paduka Sultan. Kenapa? Ulun belum siap mengganti panglima perang lagi, bujur nah. Belum siap ilmu ulun. Tapi aku lihat memang kau sudah siap untuk menggantikan. Cepat! Gantikan aku sekarang juga. Ulun belum siap, sumpah nah. Sekarang juga. Ini perintah. Ini perintah. Apa jar aja tuh? Maksudku, mundur ambil tempat. Tuh. Oh. Salah pulang ulun. Dangarakan telinga darah. Ini mundur di situ. Oh, inggih, inggih, inggih. Bukan mundur dari jabatan. Iya. Inggih. Mundur sedikit. Inggih. Bukan mundur ke belakang. Kalau aku mundur, ikam mundur jua. Paham? Ngerti. Paham kada? Nga, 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 nga. Panglima perang. Daulat. Itu masih P3K. Oh, pantas. Rapikan itu selempang. Pina unyak banar. Daulat Paduka Sultan, mundur ke sini lah. Silakan ambil tempat. Daulat Paduka. Senang hati beta mun melihat nang kaya ini, meskipun ada keterlambatan itu wajar. Karena seorang panglima perang ini pastinya jauh di Telaga Camar sana meleteh bala tentara kita kerajaan Wangkang Kusuma ini. Daulat Paduka. Dan beta malam ini himung. Apa tuh Paduka Sultan? Melihat aja kalau di higa. Wih. Nah, Paduka Sultan. Beta kenapa? Amun yang kalau panglima terlambat kada masalah. Amun terlambat bini pian itu yang masalah Paduka Sultan. Kada apa-apa, pacang ada pulang ratik kelambu. Kenapa beta senang? Beta merasa anum. Karena malam ini beta bebini anum. Jangan salah. Kada poligami kada. Itu tanda kada setia itu pian bebini anum tadi. Ah, kan pina anum pada aku. Itu nyata Paduka Sultan. Artinya bini anum. Oh. Anum pada Sultan, bini anum? Iya. Itu karena kegagahanku dan kewibawaanku, bukan karena minyak. Minyak apa Paduka Sultan? Pernah berminyak kah pian Paduka Sultan? Ya kadang minyak kelanjar gitu nah. Intan botol-botol, botol beintan-intan, nang kayapa Adinda? Adakah lagi nang kurang beta berikan kepada Adinda? Sabujurannya kadada pang kakanda yang kurang. Han. Hamba Rumbayang Bulan tunduk dan patuh kepada Kakanda Sultan. Diparakakan di sini dengan. Nah. Kada babunyi. Babunyi aja. Kaka ni pian kada baapa-apa kan mendangar suara kalbu. Kayak apa? Suara karbu. Karburator. Karburator. Itu. Karburator itu Paduka Sultan. Tapi kakanda ai. Nah, ini ada tapinya. Ini bahaya mun babinian nih ada tapinya. Ulun tadi handak takutan dah jar sempurna pian itu bahaya Paduka Sultan. Kenapa? Handak jadi Tuhan banar pian mun sempurna. Karena kesempurnaan tuh hanya milik Allah ya Allah. Iya. Nah, kalau Andra and the Backbone tuh lain sempurna. Kada PJ Bupati aja pang menyanyi, raja gin handak menyanyi. Apa jar sidin tadi panggung sandiwara. Nah, Ahmad Albar itu apa nang kurang, Ding? Tapi kakanda ai, ada sabuting yang kurang. Apa teh? Anunya tuh nah. Hah? Kurang ganal. Itu sadang di bawah urat Paduka Sultan. Wah. Ini masalah pribadi, kami kada kawa membantu Paduka Sultan. Ini masalah artistik aja, nang maulah halus kayak ini nih. Tim kreatif nih halusan maulah. Ini gak maksudnya anunya nih. Lain kakanda ai. Apa Dinda sayang? Ini nah, galang amasnya nih nah, kurang ganal kakanda ai. Lihat nih, ibu-ibu di sana tuh nah, ganal-ganal galangnya. Masa kalah pun. Bahiri jua sakalinya permaisuri. Kada apa-apa. Apa nang Adinda kahandaki, beta akan sediakan kena. Wih. Tunjuk aja toko amas yang paling ganal di Banjar tuh. Tunjuk aja pang. Ampun maaf Ananda Sultan. Kenapa Ayahanda Wajir? Jauhnya pian mencari ke Banjar. Takuni Bu Yanti di sini adalah di Marabahan di toko amas nah. Ada aja pang tuh istilahnya jar urang tuh. Oh, istilahnya. Nang buka malam tapi. Hah? Nang buka malam wahinian jua. Itu diskotik ngarannya. Kakanda. Apa Dinda? Ada sabuting handak ulun takuni nu pian. Apa lagi? Bujuran lah pian nih handak manukarakan ulun. Anu tuh nah masalahnya pian tuh tulak-tulak turdes tarus, ulun ditinggalakan tarus, kadada manjinguk ulun. Ai, masalah turdes. Adang, adang, adang lu Paduka Sultan. Ini kayaknya curhatan ibu-ibu di sini kayaknya lah. Mak, ya ibu-ibu pejabat sini lah. Ini titipan Paduka Sultan, ulun tengarai ini titipan. Nah, masalah itu tuh, nah nang ngarannya tugas negara jar urang tuh. Mun tugas Halabiu kada kayak itu. Mun tugas negara tuh memang harus yang gitu ding ai. Jadi ampun maaf banar, maklum aja nang ngaran sebagai permaisuri itu harus sabar lawan maklum. Kalau kakanda nih masuk setiap malam tuh jam 4. Kada apa-apa. Yang penting rapelannya itu. Akan tahu hutang nih. Merapel. Merapel. Paham aja lah. Nah, terima kasih seorang permaisuri yang sudah setia mendampingi kakanda dalam menjalankan biduk rumah tangga dan mendampingi memimpin kerajaan Wangkang Kusuma ini. Kalau nang kayak itu, kita masih menunggu Hadam wan Inang. Harapan pertama antara kedua juga supaya menyingkat waktu, dipager aja, dipager. Nah, dang lo. Masih pakai pager, Pak. Pager. Ini sip dah, Paduka Sultan. Sudah ulun pager. Sudah dipager? Sudah dipager. Bagus. Bahari banar. Maka ada grup di WA. Sudah zaman WA kah deh? Masih pakai pager. Karena kita ini kerajaan, jadi menurut Badan Intelijensi Istana, amun kawa kita mengurangi penyadapan-penyadapan. Jadi kita pakai pager aja. Ada bejual masih di sini. Back to basic. Ada. Pasar Wangkang banyak. Handak berapa kilo? Ampun maaf, Paduka Sultan. Ulun ni hanyar jadi pager tu, ulun kada tahu apa. Nah, ini kada apa-apa, Paduka Sultan, dimaklumi P3K. Kada apa-apa, kam hanyar. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Hati-hati kalian punya penjagaan. Kaput apanya? Kaput sih itu, hau. Buhan dada balampu. Iya. Si hutan kah kita tuh? Hadap. Asaan tadi nukar tomat abahnya ai. Ah. Siapa garang menukar tuh? Tiap hari, tiap malam main lato-lato. Anggit pian itu abahnya ai. Kadang dulu masih kadap. Kaya masa depan kita abahnya suram, kadap, gelap, kaya ini. Ini pinanya nih kerajaan nih belum bayar listrik. Token habis pinanya. Token habis pinanya. Hadang, Cung. Jalang pang. Tuh kaya bintang kejora tuh nah. Kalau buka pang. Wow. Are anak kuluhan, besti. Anak bunda, anak bunda. Bunda mana bunda? Anak bunda. Cukup ja saikung bisi kaya inilah. Jangan dua. Rami sekalinya lah. Hanya kalinya urang. Pacul aja gin. Supaya kelihatan kebungasan ulun. Kasih abahnya. Ingkah sene pian. Ingkah sene. Ya, ingkah sene. Ingkah sene arangko. Ingkah sene arangko. Weh, Japang kah? Japang kah? Itu bahasa aja, bahasa Bakumpai. Oh, bahasa Bakumpai. Bahasa Bakumpai. Ulun lahir beh pang situ. Tapi ganalnya di Banjar. Oh. Untungnya, pian tahu lah dulu, sebelum ulun memperkenalkan diri ulun ni siapa, tahu lah ulun dapat bini ulun ini di mana? Hau, pandai beh, untungnya. Beh, tahu. Kisahnya ulun tuh lah. Untung kada kana paduka. Jaka tidak langsung diturunakan dari kayangan. Bincul sini. Lakasi, ngaran pian siapa? Jadi ngaran ulun ni Amang Birin. Ya. Hei, izin dulu. Izin Pak Kadis Porbudpar. Ada. Bayang, jangan kerancakan izin karena diampihi urang. Iya. Terpangkat apa pian sini? Ulun ni terpangkat sebagai hadam. Tahu lah pian hadam tu apa? Paharatnya tu pang. Oh. Di kerajaan nih. Di kerajaan nih. Ya kalau abahnya. Betul. Kepala urusan rumah tangga. Amun di sini nih Hanapi. Hanapi. Hei, untungnya. Ih. Ya. Ulun lagi lah. Nah, laki ulun ni bahanu pian kalumpanan ngaran bini tu siapa ya lo? Bahanu kena mangiau ulun Yulen ya lo? Bahanu mangiau ulun kena Emma. Bahanu-bahanu kena Ibu Yanti. Bahanu-bahanu mangiau ulun kareh Acil Atus. Deh. Tapi ya weh ulun nih. Sabujurannya tuh. Yang terakhir tuh emang bujur. Jadi Amang Birin tuh bininya Acil Atus. Iya. Izin Bu Sekda. Izin Ibu juga. Kadis Porbudpar. Izin lah. Izin. Ya kebanyakan izin kena apa? Jampihi urang ja ulun. Kasih nah. Anu, apa tuh abahnya? Apa? Apa ulun ada jurus mendapatkan pian semalam. Apa tuh? Bismillah, pur sinupur. Kastila begoyang. Catat! Mana? Di handphone. Catat lah, ingatakan. Bismillah, ulun bapupur. Mudahan inya kasasahangan. Kaya sahang lo pian lo jadinya. Ih, nah, harat pang abahnya nih. Oh, ini. Ampun bini, ampun bini harganya 15.000. Ampun sidin 15 juta. Rarang. Junda. Rarang. Ini rarang lah. Nang Ini nih produknya ampun kerajaan kita sih nah. Ampun Ijijela. Dekranasda Kabupaten Baritokuala. Bu Siti, brand ambassador kah kami nih, Bu? Mencari Ibu Siti. Bu Siti, yang ngarannya Ibu Siti, tolong tunjuk tangan ke atas. Kadada pinanya sini. Haur pinanya. Aduh, napa? Oh, naun. Ah, rasas ya. Oh. Kada usah umpatan. Kada usah umpatan. Ulun haja surangan. Anu mana? Nang ini. Anu, Beb. Beb. Oh, Beb, jar. Bebek bininya, Beb. Kena mengiau yang sanya kuyang. Supaya terlihat kita ini nah mesra. Padahal. Padahal mesra jua. Mesra jua. Apa? Kita udah ada di raja. Mahir lambat pian nih. Ini kan lambik. Makasih pian yang lambik ah. Apa? Sudah ngaran ulun Acil Atus. Julun tadi ngaran ulun Acil Atus. Empat huruf A T U S. Acil Atus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Adam inang lambatnya. Harapan pertama. Inya inang ni nang maulah lambat. Kadida ah ulun. Pian tuh nah bemakeup harat pada ulun. Sidin babulu mata palsu. Usah sambat gitu. Benangnya kontak. Han ya kalau jurang tadi jangan besandal, besandal sandal ngalih banar kaya apa nih mandak sandal nah. Kau menyuruh sandal. Mas saking romantisnya lah kita nih. Anu, Baginda Sultan. Iya, ih. Daulat, ulun nah minta ampun, minta maaf lah kami badua ni talambat. Hadam, Inang. Ikam badua haja lagi nang dihadangi. Kaya apa aku handak mambuka sidang? Anu, Baginda Sultan ai, inya Inang ni pang tadi nah salang batangsa ka Indomercy sana jauh banar. Kenapa garang itu tuh toko nang itu tuh syutingannya di Sungai Gampa situ haja. Coba pang buka sini nah. Nah, syuting itu, uting nang Alfa kah jar urang izin kah tuh? Alfa kah izin kah? Sarah haja. Inya memang sengaja. Aku kada handak dulu, kaina dulu itu ke sini, biar di sana. Jadi urang beistilah ke sana. Supaya bubuhan pedagang-pedagang nang ada, nah, warung rakyat kah jar urang tu, nah, itu belum siap lagi. Kaina dulu nang itu. Amun sudah siap kaina, ayu ha. Handak apa ikam di sini? Kubukakan. Permat. Ulun handak Transmart. Busta Mall. Ya, kita ziarah ke Datu Mall. Mall. Ziarah Datu Mall. Eh, sudah, Hadam wan Inang. Nggih. Aku handak muka sidang. Inggih. Senang hati beta dihayap oleh aparatku sekalian. Karena beta senang, beta akan memuja-muji kerajaan. Maaf ampun, Paduka Sultan. Ini ada keleker siapa masuk sini, Paduka Sultan? Wah, lato-lato ulun. Nah, abahnya urang pisit-pisit maikat takipai pun pian. Ada aja lagi ngitu. Iih. Ampun. Tahu, tahu banar Perdana Menteri. Ini mun pian beigal kan ini tujuan bah, Paduka Sultan ai. Hah, senang hati beta. Tapi mun dari bau ini kayak ini lato-lato Hadam, Paduka Sultan. Iya, jar ulun tadi ampun abahnya, hen. Tahu lah. Hilang sebelah berarti nih. Nah, bulikakan. Kenapa jadi tahu? Baunya sama. Beh. Bau acan kah? Bau sarden. Sarden. Baik. Beta akan memuja-muji kerajaan Wangkang Kusuma, kerajaan turun timurun. 5 kilo setengah tahu kada? Harapan pertama antara kedua juga. Daulat, Paduka Sultan. Ramai atau sebagaimana? Ada ramai sekali, Paduka Sultan. Kalau begitu, beta perintahkan untuk lebih meramaikan lagi. Boleh dangar, Paduka Sultan. Ampunlah tuanku, ampunlah nyawa tuanku. Hai muda labas tadi, hai muda labas tadi. Dengan sabanar jua, dengan sabanarnya jua. Hai hamba lah barpari, hai hamba lah barpari. Cukup, Paduka Sultan. Setengahannya aja sekalinya hari ini penyanyi. Ini siapa nih? Pun ulun. Ini nang ini nih, harapan berapa nih? Harapan pertama. Harapan pertama. Pina belalain suara napa? Bagus. Dikorupsi pulang, lagu belum habis diampihi. Bagusnya suara ulun. Ulun rekaman dua album dah. Album foto. Nah. Baik. Senang hati beta meskipun tatinggal masih sabait lagunya. Ada apa-apa? Inang, apa ada yang disampaikan kah? Untuk main kelekar. Adam. Eh, siapa nang kenal lo? Tuh nya. Teh ye. Maaf ampun Paduka Sultan. Ya. Ulun tadi tuh lo habis bajalan ke pasar lo. Baulanja gasan keperluan kerajaan kita nih nah. Bujur. Di kulkas habis sudah. Belanja bulanan ya lo. Nah, di pasar tuh harga sudah naikan. Nah lah, tomat, lombok, bawang lo. Ada nang turun sabuting. Apa? Susu nini. Itu nah abahnya aja rasaan pian nang di pasar tuh napa? Kada apa-apa aja Baginda Sultan ai, tapi itu wajar. Karena kan kita nih handak ulang tahun kalo. Nah, jadi wajar aja pinanya harga tuh naik. Nah, tapi Baginda Sultan, ulun handak umpat meramaiakan jua balai persidangannya. Itu maksudku tadi tuh pina ceria banar, ada nang disampaiakan hadam ni apa? Oh, laki ulun pandai. Ulun pandai besi. Cucuk ai, pina karas. Inya lambik sedikit. Kada, otak ulun tuh tadi tertinggal di belakang. Talilit otaknya nih. Hadam, Inang, narai hindai. Allah. Itu Jepang. Dada, dada, beh. Eh. Tak beh, kete, ulun ajar sama kumpai. Abahnya, coba cek pang sepatu siapa nih, terjajak tai kucing beda bau ya. Hadam. Inggih, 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 ampun. Narai imbit. Eh, baik parai pada rabit. Baik larai. Oh iya kah. Apa Hadam? Jadi Baginda Sultan, ulun ni handak manampilakan putri-putri nang handak, putri-putri lawan pangeran-pangeran nang handak baigal. Oh, handak baigal meramaikan sidang kerajaan jua. Sidang kerajaan kita. Ini hasil binaan dari kerajaan. Kerajaan kita. Tuhuk kami melatih. Tuhuk sampai keluar daerah sudah. Oh, camuh berarti mun buhan ikam nang melatih. Nah, kada percaya. Wah, mun nang kaya itu, tampilakan. Beta handak melihat beserta seluruh staf kerajaan dan masyarakat sekalian. Siapa nih yang mengiau? Oke. Ulun kah? Inya aja suruh. Eh, Besti, senyum. Coba sini. Ay, udah bisikin dicium nih. Banar, sombong nih. Kiauakan pang kawanan unda di belakang tuh. Eh, kawanan unda. Bila inya kada hakun, upahiakan tuh. Ya diupah tuh karena sini bila masuk. Karena bila tuntung tuh stay aja tuh padahal ya lo. Mancing aja mendengar lo nyawa. Ulun diupahi jua lah. Unda nyuruh ini. Sana geser. 2 meter ke kanan, gerak. Jalan tuh. Oke, kiauakan wahinian lah. Ulun menyimpuli anu dulu panggung. Sebagai petugas P3K ikam. Ambili. Jangan pina galai, lakasi. Nah. Oh, daulat Paduka Sultan. Titip lah. Beta ni asam urat tuh kada kalawasan berdiri nah. Daulat Paduka Sultan. Rombongan sudah di jalan, Paduka Sultan. Ah, kalau nang kaya itu hati-hati kalian punya penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Permaisuri, silahkan kita sambil menikmati duduk di sini. Kita pang di mana duduk? Senyum sadin. danum. Danum sadengen. Kakanda. Assalamualaikum. Kenapa, Dinda? Ulun lihat-lihat buhannya tadi harat banar baigal. Haratan mana lawan igalan ulun? Haratan ulun pang. Igal yang di mana, Paduka Sultan? Begitu sulit. Jawabannya sulit banar ini. Hanyar aku handak menyambat. Artinya masalah gedek manggedek tuh, hah, kami gen kurang apa gedekannya. Banyak banar ratik kelambu pian sudah gara-gara gedekan permaisuri aja tuh. Apa aja Perdana Menteri ibaratnya tuh Perdana Menteri? Amun baulah kupi tuh. Ah, ini bahaya banar ini. Nah, dah. Memancing inilah, Inang. Jadi Adinda Permaisuri ai Rumbayang Bulan, Rumbayang Bulan lah. Lalu berganti pulang jadi Rumbayang Bintang malam ini. Alhamdulillah cuaca kita, ha, malam ini cerah. Jadi itu tadi tuh hasil binaan istana. Ya kalo? Aku pinandu banar, buhan penari-penari tadi cantik-cantik seberataan. Makasih. Makasih. Hah? Ulun ja yang cantik, pian kada. Kecuali Inang. Cantik-cantik tadi kecuali Inang. Cantik jua Inang nih. Oh, Inang. Wah, pernah ulun tolak pang sidin bahari. Inang. Tanya pen. Hadam. Hati-hati pian jatuh. Narai hindai. Dadah, Dadah, Be. Dadah, Be. Bahasa apa itu? Bahasa Bakumpai. Bahasa Bakumpai. Narai hindai. Dadah, Be. Yuh, Be. Kam jaka almarhum Rijamudin Rangga tuh ada dikatik sidin di talinga ikam. Te, ye. Kada nang kaya itu pang bahasa Bakumpai, nang kaya Japang haja lagi. Kaya apa nang bujur? Narai hindai, salah. Narai hindai. Narai hindai. Narai hindai. Dadai. Nah, itu tadi tuh dari Sanggar Seni Permata Iji Jela. Itu hasil binaan. Itu pang nang berdua nih. Akhirnya. Tapi gurunya ini memang kada selalu bagus dari murid, makanya tadi kemana-mana kasasat menari. Kada, guru tuh Ditawakan Ibu PJ itu tadi tuh. Guru pintar sehari ja, Paduka Sultan, guru tuh pintar sehari ja, malam ja kami behimat belajar. Isuk kami transfer lo, isuknya kami kada ingat lagi. Bujuran kaya itu. Paham aku, mengerti banar. Mun sudah dilajari. Kami lupakan. Kami lupa. Kada dilupakan lah, banyak lupa lah. Lupa. Tuha udah. Kada apa-apa. Lupa tuh sifat manusia. Baik, setelah kita memuja-muji kerajaan, kemudian tadi dihibur oleh tarian, kalau kada salah ngarannya tari Japin Sigam. Nah, beta handak meminta laporan dari aparatku sekalian. Beta, kenapa Perdana Menteri? Pian belum membuka sidang, Paduka Sultan. Oh, bujur. Hah. Saking tersekimanya, terkesimanya melihat penari-penari tadi cantik-cantik, kada ingat lagi aku membuka sidang kerajaan. Baik, sidang kerajaan Wangkang Kusuma beta nyatakan dibuka. Kalau begitu, beta akan minta laporan yang pertama dari seorang Mangkubumi. Ampun maaf, Paduka Sultan. Maju, Mangkubumi. Terima kasih, Paduka Sultan. Persediaan sandang pangan papan cukup gasan 6 bulan, Paduka Sultan. 6 bulan aja kah? Maaf, ampun, Paduka Sultan. Karena tahun-tahun sebelumnya sebagian kita gagal panen, Paduka Sultan. Dan gagal tanam, jar lah. Dan gagal tanam. Kada apa-apa. Mudah-mudahan tahun ini kita panennya berhasil, Paduka Sultan. Amin. Kita berdoa gasan berataan. Terima kasih, Paduka Sultan. Terima kasih seorang Kasmudin, seorang Mangkubumi Kerajaan. Terima kasih, Paduka Sultan. Sekarang beta akan minta laporan dari seorang Perdana Menteri. Lebih lengkap namanya, Pak. Julkifli Anggara Yadinor. Julkifli Anggara Yadinor. Anggara Yadinor. Yadinor. Seorang Perdana Menteri di Kerajaan Wangkang Kesuma akan melaporkan, Paduka Sultan. Silahkan, seorang Perdana Menteri. Sistem administrasi dari atas sampai bawah itu sudah terstruktur dengan rapi, Paduka Sultan. Sistem database sudah kita clearkan berataan. Jadi ulun rasa apapun permintaan pian untuk kemajuan teknologi di kerajaan itu siap ulun laksanakan. Jangankan pager tadi, Paduka Sultan. Ya. Ini apa tadi, WA, grup WA? WA, grup. WA kayaknya ada sudah, Paduka Sultan, di sini. Bagus. Senang hati beta. Ini brilian. Pemikiran-pemikiran seorang Perdana Menteri ini brilian. Pasti sampai S3 nih sekolah nih. Inggih, sampai S3 ulun, SD, SMP, SMA, Paduka Sultan. Betul. Dan beta handak minta jua masalah administrasi atau apa, data itu jangan sampai ada yang tersalah, apalagi sampai dikamuflase kah apa, dimanipulatif. Manipulatif. Utamanya adalah data-data mengenai BLT atau bantuan-bantuan kepada masyarakat yang di sekitar kerajaan itu bujur-bujur harus tepat sasaran. Siap, Paduka Sultan. Selama ini beta menerima laporan bagus-bagus saja, cuman untuk ke depannya lebih bagus lagi. Insya Allah, Paduka Sultan. Makanya dengan sistem pian yang biasa kita lakukan itu dengan turdes. Jadi itu langsung menjemput aspirasi dari bawah, Paduka Sultan. Betul. Itu maksudnya turdes itu turun langsung menjemput aspirasi. Karena sesuai arahan jua nih. Ini bekawan nah ada lawan PJ Bupati itu jua. Inggih. Jadi jar sidin tuh sifatnya kalau turdes itu menjemput aspirasi, jangan sampai istilahnya masyarakat itu nah kan bilanya handak menghadap ke kerajaan tuh banyak anunya, birokrasi apa segala, agak ngalih lah kaytu nah. Tapi kalaunya pemimpin langsung turun ke bawah, turdes itu jemput aspirasi. Jadi tahu infrastruktur yang mana yang masih kurang, yang jelek atau yang apa, masalah sandang pangan tuh langsung terakomodir. Mantap, Paduka Sultan nih. Jaka pian aja jadi Perdana Menteri, Paduka Sultan ai. Maksudnya? Pian tapintar pada ulun sekalinya. Turun jabatan aku ngarannya. Baik, terima kasih seorang. Maaf, ampun, Paduka Sultan, ulun begaya, Paduka Sultan. Ini katuju banar begaya nih, lucu nih. Ini pamandaan nih. Ulun boleh kembali ke tempat. Silakan, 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 Perdana Menteri. Nah, sekarang ini merupakan ujung tombak dari stabilitas keamanan kita yang ada di kerajaan. Di mana-mana itu stabilitasnya di sini. Kalau kada sidin nang maatur, memimpin pasukan apa segala, nah itu negara akan hancur. Kalau ada serangan-serangan atau apa dari musuh, selain sandang pangan atau apa tadi itu, administrasi atau apa, beta akan meminta laporan seorang kepala pertanda atau imam perang. Daulat Paduka Sultan. Permasalahan keamanan di kerajaan semua sudah seorang panglima perang hadapi dan atasi. Seluruh prajurit disiapkan di setiap penjuru kerajaan, sampai ke perbatasan, sampai ke ulak sudah disiapkan. Sampai ke ulak? Iya. Luar biasa. Jadi semua tertib, aman, terkendali, Paduka Sultan. Cuma untuk ke depannya beta handak minta kalau bujur-bujur merekrut prajurit itu harus bujur-bujur terseleksi. Daulat Paduka Sultan. Karena yang ada berdua di istana nih ya sudahlah, sadanglah. Itu sudah jadi catatan hamba, Paduka Sultan. Setumat lagi dipecat, Paduka Sultan. Ya, kalau kasarnya itu kada jua pang handak memecat, cuma dibina lagi lah. Memang tidak dipecat, Paduka Sultan, tapi dihukum mati, Paduka Sultan. Dihukum mati. Katuju banar bagaya jua seorang perdana imam perang nih. Kada apa-apa. Itu sebagai masukan aja. Daulat Paduka Sultan. Silakan kembali ke tempat. Daulat Paduka Sultan, tidak mundur. Terserah aja, handak mundur atau balik, kada apa-apa ya. Maju. Silakan. Kita paham. Hadam! Hindai, hindai. Kada beh. Banci aku dengan dia tuh. Sama kayak gitu. Sekarang beta handak batakun jua masalah perundang-undangan, apa, perundang-undangan tuh seorang Ayahanda Wajir nang kaya apa? Ampun maaf, Ananda Sultan, amun masalah peraturan perundang-undangan yang sudah disusun oleh tim perancangan oleh kerajaan itu sudah hampir selesai dan akan segera disosialisasikan kepada masyarakat yang ada di Kerajaan Wangkang Kusuma ini. Terima kasih laporan ini. Terima kasih seorang Ayahanda Wajir. Baik, karena beta sudah menerima, kita mendengar seluruh laporan dari seluruh aparat kerajaan, beta ada keinginan. Hanyar-hanyar tadi kita sedang telah melaksanakan ulang tahun, ulang tahun kerajaan kita. Siap, Paduka Sultan. Itu alhamdulillah rami. Karena kita sudah tahu seberataan, selama 2 tahun ini kita terbengkalai segala macam-macam, keramaian, sosial. Iya, bersosial kan ya tetap jua, tapi agak ada jarak lah. Kemudian masalah ekonomi kita lumayan lah, walaupun kita ketahanan pangan masih anu, tapi ya terpuruk lah. Sama aja dengan kerajaan yang lain jua. Nah, beta handak untuk tahun-tahun selanjutnya ini akan lebih ramai lagi. Lebih ramai menyentuh langsung ke masyarakat yang paling bawah. Jadi kalau bisa kita acaranya itu untuk keramaian masyarakat, itu hiburan rakyat. macam-macam kesenian apa segala, dan ada makan gratis sebulanan misalnya. Kada apa-apa. Kuaci kada apa-apa. Siap, Paduka Sultan. Untuk masalah anggaran sebulanan, jangankan sebulan, setahun ulun gratisakan, Paduka Sultan. Bujur. Asal kuaci tadi, Paduka Sultan. Ih, dower seberataan. Nah, itu maksud beta. Nah, sekarang ini kalau dari bubuhan aparat nih sudah nih. Nah, sekarang nang dari akar rumput nih, langsung terjun ke masyarakat. Grassroots kah urang tuh. Ini nang biasanya buhan hadam nih, nang ka pasar, nang ka mana. Tuh tak apa tadi nang di muka tadi itu apa jar, jar Inang tadi apa? Iya. Ulun sudah tadi tuh. Inang. Ulun lelah dah, ulun dikajuti panglima perang tarus. Inang. 我早也不罢了哟。 你好吗？ 不罢了，下来哟。 我很好。 好不啊？ 中国人。 不罢了，下来，莫把他哈呀。 道明寺。 Capcay kuyung hai. Nyaman itu. Apa ini tak kerajaan Cina? Nah, ulun kada mengerti mulai tadi Panglima berbahasa apa. Salah setting berarti, hadang diputar dulu. Napa pin tadi bapandir napa? Nah, itu tadi Paduka Sultan handak tahu dari akar rumput nang kaya apa keadaan masyarakat Wangkang Kesuma. Di pasar, di kampung-kampung. Jangan terlalu sulit bahasa. Coba kuartikanlah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Panas. Hei, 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 hei. Itu cukup ayahanda wajir aja biasanya merukiah urang. Yaweh. Yaweh tame. Lanjalua. Eh, apa tadi laporannya tadi itu? Nah. Lalu ulun hilang fokus pian bila Panglima Perang ni kan pian awas nanti. Inang, Adam, apa jar Paduka Sultan? Narai, hindai. Laki ulun ja mewakilkan ya kalau, ladies first. Hah? Jangan ladies first, kita ni bujur ja pas waktu batatak tuh ditembak patir tapahurup. Tapahurup, raga kita nih ya kalau abahnya. Kami Adam. Raga tapahurup. Nggih. Jangan pina lamis muntung. Ayo. Ya ambe turah. Apa tadi handak dilaporakan? Nah itu nah abahnya nang di pasar. Maju. Apa? Nang sudah di Bamaju, bamaju. Apa ja? Supaya jelas. Ini permasalahan masyarakat, masalah kesejahteraan, jangan diulah main-main. Aku handak nang serius, laporan nang serius. Jadi Baginda Sultan lah jar. Biasa aja tangannya. Nah, jadi kini. Ipin dan Upin. Kenapa jadi kayak boneka mampang kita berdua nih? Lajui abahnya. Jadi kini Baginda Sultan lah jar bini ulun tadi tuh nah. Mun di pasar tuh harga wahini naik. Naiknya tuh naik tuh pang. Naik-naik ke puncak gunung. Maaf, ampun Paduka Sultan. Ya. Pian suruh tangan begana, tangannya di pelabuhan jalan di Paduka Sultan. Jadi seraba naik nih, harga pokok naik seberataan. Iya, naik kalau. Itu karena apa? Katahu ja ulun Baginda Sultan ai. Pinanya tuh jar ada nang kayak jar Apa abahnya? Sidin tadi nah kayak gagal panen, Gagal panen. Kayak itu Baginda Sultan ai. Iya, iya, lalu iya, iya. Pina belarang di pasar tuh. Gagal tanam, ya, betul. Lawan jua ada lagi permasalahan. Iya itu abahnya nang pasar tuh, pasar tuh nah abahnya, nang pasar tuh nah abahnya. Ada aku udah mandir, ikam jua mandir dah. Pian ja mewakilkan. Apalagi Jadi Baginda Sultan ai, kan pian sudah meulahakan kalau pasar bagus, kalau bangunannya bagus, gitu. Bengkeng jurang tuh. Bengkeng, suruh bajualan di dalam situ. Takun pian kaluaran ke pinggir jalan inya bajualan ke jembatan. Padahal Ibu Siti sudah abut mengapungi lawan Ibu Yulen. Sampai nalah anu kakawanan ulun nang Ibu Siti lah Ibu Yulen tuh. Sidin lo pada handak mencucuk pentol haja gara-gara pakai baju itu. Bukah paman pentolnya. Napa pakai baju dinas, pakai baju Satpol PP sidin. Sudah pian. Bukahan paman pentol. Papajar bahanu turun jua langsung. Nggih. Tuh nya. Itu banyak itu yang pian sekali tadi deh. Siti, Pajar. Itu kada masuk hari ini Paduka Sultan. Hah? Anu dinas luar. Oh, dinas luar. Aplusan. Iya. Jadi nang kayak ini aja. Aku terima kasih dulu Hadam karena itu menyentuh langsung ke masyarakat yang paling bawah. Itu masukan-masukannya. Nah, kita tebulik ke Turdes. Maaf ampun Paduka Sultan. Musik guring Paduka Sultan. Kadada, kadada. Potong kalau. Potong kelakuan. Potong. Coba bila ada turdes dadang. Ini guring Paduka Sultan. Kayak Kaman, telepon Babun. Mama Ainun nih. Kalau tegang apa yang tegang? Apa yang tegang? Mulu lu Paduka Sultan yang mulia ai. Kalau masalah tegang Paduka Sultan tuh lawan permaisuri aja. Narai, hindai. Narai, hindai, dada beh. Dada beh. Dada beh. Ampun maaf Ananda Sultan. Siap. Jadi beberapa permasalahan yang disampaikan oleh Hadam wan Inang ada lebih baik kita minta pertimbangan terhadap aparat kerajaan dan apa yang harus kita lakukan, Ananda Sultan. Nah, betul. Terima kasih Ayahanda Wajir. Ayahanda Wajir ini memang brilian ide-idenya biasanya. Kayak apa seorang Perdana Menteri, apakah sebaiknya yang kita lakukan? Ini kan kita sudah ketahui seberataan tadi kita selama 2 tahun diterjang pandemi apa segala, kemudian ada bencana alam, meskipun itu kada nang kaya dangsanak-dangsanak kita nang di luar sana, ada nang banyu kah jurang baah, banyu naik, pasang, itu berpengaruh jua terhadap gagal tanam apa segala tadi itu. Maaf ampun Paduka Sultan. Ulun rasa pian harus program Turdes harus digalakkan lagi Paduka Sultan. Supaya seorang kepala pertanda atau panglima perang bisa melihat infrastruktur apa yang rusak di sana. Nah. Jadi untuk kita melaksanakan karasminan itu supaya rami Paduka Sultan. Jadi kita harus mengurusi dulu masyarakat kita, rakyat kita. Bila berataan bahagia, karasminan pun akan rami Paduka Sultan. Terima kasih seorang Perdana Menteri. Kalau kaya itu beta titahkan untuk seberataan aparat untuk ikut bersama beta kita Turdes. Karena seberataan aparat ini masing-masing membidangi apa kaina nang kekurangan di masyarakat itu bisa melihat, bisa mengkoordinasikan ke bawah lagi. Permaisuri, Ayahanda Wajir, dan seluruh aparat kerajaan, karena beta sudah mulai lelah, beta akan beristirahat, kita beristirahat untuk siap-siap untuk Turdes. Turdes! Bisa! Bisa! Silakan. Aduhnya. Mana tahu aku kuyuhan beli laju. Bila urusan gawian ja kalalambatan, bila sudah urusan ranjang liwar laju pada truk pian ngini. Ai nyata ayah nyaman. Beh, hailah. Nih nah, kita kaya apa? Gasan makan kadada baras. Melihat lah pian nah. Apa lihat nih? Ke urang kada kawa bahuma, calap nah sawah. Nyata ai amunnya hujan tarus kaya apa pang? Nah, itu pian paham. Adang lo. Adang lo. Pian ni bemamai aja. Ni banyak nah urangnya. Tahulah siapa kita, baapa kita di sini. Timbul disambatnya urang gila. Ayo. Baapa kita nih jadi? Ayo kenalakan. Oh, bakenalan. Jadi bubuhannya lah. Jadi ai. Balum. Jadi ngaran ulun ni Nor Aisyah. Tapi bila Aa Iyat ni mengiaunya Ais. Oh, Ais, inggih, inggih. Nya Aisyah, jadi Ais. Amun ulun ni, siapa namaku? Iyat. Iyat, panjangnya. Iyat tuh, Iyat tuh ikam mengiau aku Iyat. Bujur, maaf ai. Karena kita saling sayang. Wah, ada kata-kata sayangnya. Tapi jauh banar lawan panggilan ulun. Nama ulun ni Jumran. Dikiau Iyat, di mana Iyatnya? Bingung ulun. Aduh. Eh. Tadi lo masalah nang anu tadi tuh apa? Ya ikam tadi. Ah, bahuma. Bahuma. Nah, itu kena inya bila nyampe baah banyu turun hanyar kita bahuma. Jadi mahadang banyu turun gitu dulu lah. Ampih banyunya turun, mun banyu turun tarus kada kawa bahuma. Oh, iya. Jadi pang kita makan kaya apa? Kada ada baras. Makan banyu. Kada kanyang. Ai, siapa madah kada kanyang? Ini anu apa? Tadi itu ada ujar ada lelakian, ikam bapander lawan lelakian jar. Napa tadi tuh? Lelakian mana? Kadada. Pian bapander pian ulun. Tadi, tadi. Bila? Tadi, kada ingat nih. Wah, aku hitipakan aja. Apa ini panderakan apa? Itu lain lelakian abahnya ai. Babang. Itu Acil Siti. Kayapa pian kaur mata sudah. Oh, Acil. Acil Siti. Acil Siti. Apa jar sidin? Oh, jadi kaina bubuhannya handak datang ke sini maurus masalah nang apa? Ai, kada usah datang, kadada banyu di sini, makanan kadada, apa kadada. Lain, memanderakan. Kayapa masalahnya ni nah? Solusinya abahnya ai. Kada hidup. Hidup apa itu? Oh, hidup kah? Ngalih, Acil ni urang kampung, kada paham teknologi kaya ini. Jadi bubuhannya handak datangan ke sini. Pabila? Kada tahu, handak datang jar kaya itu. Handak badatang, badatang, badatang. Kada. Kita kan sudah anak kan, handak badatang kan siapa? Badatang kan? Mencari solusi, curhat bahasa wahininya. Oh. Abahnya. Handak curhat lawan aku. Inggih. Masalah, amun masalah cinta kada usah. Masalah banih, banih kada urang kada mangulih banih. Aduh, kayapa ini nah minik kepala nah. Dua kali hari raya warik. Jualan es nyiur kelapa muda nda kada payu-payu. Ai, kenapa? Apa sunyi? Amun masalah sunyi, ikam kada dapat rajaki, sama haja kita. Aku bahuma nah, bahimat. Hujan, baah, bangai taradak. Kada kawa mangatam-ngatam, apa nang dikatam? Nah, makanya ini nah, kaya apa pamacahannya nih nah? Kita cari pang tetuha kampung kita siapa di sini? Nang ngarannya papacahan kaya itu biar tuha, biar anum, ngalih mikirakannya. Bapak kayapa unda kada tahu nah. Usang nda. Maka pian bawa kami tadi tuh batamu lawan tatuha pambakal di sini. Oh, wadah anu. Amang. Amang Iyat. Iyat. Nah, tuh. Iya bener, bakas pembakal bahari. Langsung ke kita. Ai, ikam tahu rumahnya leh? Aku tahu urangnya bener, rumahnya kada ingat. Nah, marintik lakasi ha kita nah. Ayo, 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 ayo. Nah, sampai. Ikam anu kiau, kiau. Rumahnya nenek, nenek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Siapa di dalam? Kenapa jadi menakuni pulang? Ayo kita keluarkan aja tuh. Ulu nih. Ada nang manyahuti, kita masukkan kah? Langsung aja, langsung, langsung. Nah, mana? Siapa? Siapa tadi? Hau. Kamu ulu-ulu ke anaknya. Ada ada urangnya. Pabila gaibnya di sini? Hantu kalau nih. Ada nang manyahuti tadi tapi kada ada urang mana? Sidin ini katuju bila nyaringnya kada. Nah, ada nggak? Sidin ini nih biasanya amun guring siang kaya ini nih, ini malam pang kisahnya, kisahnya siang. Nggih. Biasanya di bawah perumahan. Kita cek keluar kah? Bisa. Eh, kita keluar. Assalamualaikum. Sauti, sauti. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Siapa di dalam? Ini rumah siapa? Rumah kita batiga kah? Rumah Amang Iyad tadi kah? Kita keluari. Eh. Bisa maling. Eh, ayo nah. Eh, mau anu kita pukuli. Nah. Bagus muha-muha buhan ikam lah. Maha gua maha apa tuh? Maugah-ugah rumahku. Apanya maugah-ugah? Baapa bubuhan ikam di dalam? Mantang-mantang kami di luar. Pian nang baapa di bawah barumahan? Di luar. Di bawah barumahan baapa? Ini mau nuduh-nuduh bawah rumahan. Kami ini kiau-kiau tadi. Kami ini mencari pian, Mang ai. Eh, baapa? Ada yang handak ditakunakan. Kami ini lagi minik kepala nah. Panjang kisahnya, Mang, ya, Mang. Baik, masuk ha pian ke rumah kami nih. Rumah ikam. Eh, salah, rumah pian. Ah, rumah pian, makasih ya, Mang. Simpani, simpani makanan segala macam simpani. Oh, di luar engken ini. Engken. Masalahnya apa? Kami ini handak betakun. Nih tampulu pian ini kan tutuha kampung nih. Baju menguning jua pina kaya bilang mengaramat. Anu, kami ini beisian masalah masing-masing. Ini kada kami betiga wara. Banyak lagi kami mewakili sekampungan. Kami ini handak beadu-adu. Ini musim baah. Banih mangatam kada kawa. Kabanjiran. Jualan es nyiur kelapa muda tadi. Nah, es nyiur. Ulun ya jua. Apa ikam? Ulun nih anaknya Acil Jubai. Wah, tuh mama ulun berjualan di muka situ di mana ya? Eh, bu, mana? Tuh di muka tuh ada. Oh, warung Acil Jubai. Anak pian main. Promosi nih. Nah, ulun nih batanaman durian. Tarandam durian ulun nih. Durian ulun tuh sudah babuah tarandam. Durian hilang durinya nang kaya apa? Durinya hilang. Kada, kada, hadang. Batanam rambutan, hilang rambutnya nang kaya apa? Nang gara-gara hujan nih ja, nang kaya apa nih nah ulun nih nah betakun lawan pian. Aku bingung am itu nah. Ini nih lah, kada bagian kam ja nang pusing. Kami gin pusing, baapa ikam mahabuti lakiku ja. Nih. Kada ada hadang, aku bingung jua nih. Kada, ikam batanam durian nih. Kabanjiran. Nggih. Hilang durinya. Hilang durinya. Hah? Nah kaya apa? Jadi an jangan buahnya lagi. Jaka ikam bejualan buah, kada ada nang manukari, buruk, nah masih masuk akal. Ini pohon di atas, amun banjirnya sampai ke atas rumah kita kaya apa? Inggih, berarti salah ulun. Ini masalah ini nih. Makanya ini nah. Ini harus ada. Iya, makanya belapor wan pian. Kaya apa permasalahannya nih pian nih? Pian kan anu berhubungan lawan di atas taparak nih. Nah, bakasnya. Bujur. Atas mana? Apa? Ke atas mana? Disuruhnya ke atas. Ada maksud ulun lawan yang berwenang kaya itu nah. Masalahnya kaya ini jua paman ai. Nih nah, raja kita nih kada suah turun ke kampung wahini. Iya. Bahari ingat lah. Ya, dulu rancak mengopi. Nah. Nah, di pinggir siring sini nah. Nah. Begaru batis sambil sidin. Itu kan dulu sidin memang rancak ke sini. Ini kan selawas Covid nih sidin ada mungkin datang ke sini. Kena bisa ai sidin tuh datang. Ya, kayaknya apabila kami ini mah ini nah. Ini nah lah. Ada masalah pada kita. Pasti datang sidin. Wah, wih, habaib. Awas leh. Habaib. Kasap. Kadanya kasap, Bang. Sidin tuh punya mata-mata di mana-mana. Oh. Mata, mata, mata. Pasti ada di kampung. Ikam ada bisi mata, ikam bisi mata, ikam bisi mata. Lah. Ah. Jadi kaya apa nih apabila sidin datang? Kaya apa nah? Kaya apa ya? Kaya apa handak tahu mun kada mandatangi? Insya Allah 3 hari paling lawas seminggu pasti sidin datang ke sini. Mak, kelelawasan Mang ai ini, ini dompet nih kalau diolah kupiah sudah nah, nah, nah. Hah? Nah kaya apa? Ampun gua ada kacangnya. Iya nah. Jadi janji pian lah. Ini pasti. Janji nah. Apa ini? Janji. Oh iya iya, nah nah nah. Janji kelingking tuh ngarannya. Ini bila kalau kucing hati. Kenapa? banar Paduka Sultan ai. Hah? Marintik sudah. Iya am nah, marintik sudah nah. Ngarannya di anu ini kan kita perjalanan jauh jua pulang. Nih sampai kah sudah kita nih? Pinanya sampai Paduka Sultan ai. Coba takuni Hadam Inang. Daulat Paduka Sultan. Nah, bujur ai di sini nah wadahnya nang yang kita pandirakan tadi. Ini kampung apa ngarannya? Ini ngarannya Kampung Bahalap. Panat gulu ulun nah. Perjalanan jauh. Nih, nah, tuh, hadang lah, ulun lah dahulu masuk lah. Ulun bapadah dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ada suaranya. Hati-hati, Bang. Siapa nang datang? Kan mau apa? Eh, balum. Ada nang handak datang ke sini. Ya lo. Anu, boleh ya kalau baelang? Baelang boleh, tapi nang datang siapa? Banyak kah? Hadangi dulu lah. Banyak, kada usah, kada usah repot-repot. Kada usah. Yang ada dikeluarkan aja. Keluarkan aja seberataan pian bila ada lah. Hadang lah ulun mahabari dulu. Maaf ampun Paduka Sultan, ada urangnya di dalam. Oh, kalau kayak itu langsung aja nang ai. Langsung aja. Silahkan jar tadi masuk. Oh, iya kah? Penasaran jua siapa, tapi kan ulun rahasiakan ya lo. Oh. Silahkan jar. Yuk. Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, pas panjang umur sidin ni. Dasar bujuk panjang umur sidin ni. Wih. Hanya disambat-sambat sidin datang. Pian jua wani bajanji nya baju kuning nih, pernah bakaramat. Asli. Uma. Tapi hadang lo. Dasar kasap. Ini batapian nih gasan apa? Bakemah di mana pian? Hadang. Ding, lapas tumat barang nih. Kada kawa lapas. Takutan ditinggalkan pulang tour des ulun. Mon, diumpati tour des. Ini supaya pian itu, Dinda ai, percaya kalau kakanda itu tour des itu kada sembarangan. Kalau pang dikira kana maunjun kah apa. Maaf ampun Paduka Sultan. Ih. Biasanya amun sampai begawi diumpati bini itu pian pernah ada salah. Kadada. Kalu ai ada selingkuh. Inya nang ngaran sudah zaman media sosialnya, sedikit-sedikit aku tour des ada nang ngamera mengodak apa-apa. Captionnya aja urang tuh. Caption. Captionnya beda. Caption nih sama lawan kepsek berarti lah. Lain, toko sekolah. Iya lah, Panglima. Itu nang lain-lain anunya, lalu beda penafsiran masyarakat. Berarti permaisuri ini percaya aja lah. Aku membawa unjun jua semalam tuh. Paduka Sultan jar, belawas di Balukung jar. Maunjun jar. Balukung. Ya pokoknya daerah sana lah. Itu daerah Balu kalo. Lain tuh ngaran daerah. Oh, Balukung. Balu. Balu mukung. Eh. Lantih ini muntung. Ulun bulik ja dah kaini. Takutan ulun dipecat. Ini sekalinya nang baju kuning tuh Amang Anwar. Beganti pulang nama ulun. Hah? Beganti pulang. Ganti. Anwar Puadi kah? Amang Ijai anu Paduka Sultan. Bubuhannya mengiau ulun, ulun nama ulun Jumran. Bubuhan ini bini ulun mengiau ulun Iyat. Bubuhannya ni pulang tadi mengiau napa teh? Amang Iyat. Amang, nah, itu bini ulun aja. Amang Iyat, bujur. Ini tuh kawan. Kawan. Kawan lawas ini. Rupanya sidin ini babulik pulang nih ke kampung. Ini kampung yang kadada jalanannya. Eh, itu kuda Paduka Sultan tadi jagai lah. Aku kada bawa kuda. Eh, baapa pian? Jet ski. Anu, Paduka, Amang Iyat. Ampun, maaf. Masukan, masukan, masukan. Uma supannya ulun, eh. Eh, supan tutupi muha. Eh, kada kelihatan. Supan jar. Ayo, ayo, silakan, silakan. Ayolah, kami masuk lah. Oke, oke, oke. Assalamualaikum. Izin, izin, izin. Nang. Ulun hauran. Amang Iyat. Paduka Sultan. Ini sakampungan sudah nih lah. Nah, ulun diumpati jua. Ini siapa ini? Bini ulun nang hanyar. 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 Hanyar 3 hari. Lawas kada bubini. Curhat pang sidin. Curhat nih. Ada. Itu curhat bunuh diri. Curhat nih. Kalimat bunuh diri pang. Baharap dapat di sini. Hah. Amun ada. Bepadah lawan Ibu Yanti, adakah ajudan yang baik? Ada, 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 ada. Ulun kada handak. Ulun kada handak. Mimin. Ulun kada handak. Kada handak. Ulun kada handak. Amun sautuh mimin sama kawinan pampijit. Eh. Siapa mimin tuh? Amang, Yat. Nah, lah, kita basisi aja lah, karena kita bakawan lawas kan. Nggih, Wan. Ini yang dahulu, kenapa jadi Wan? Jawabnya tadi basisi, basisi. Eh, bujur, pian bakawan lawas, Wan. Ya, kawan, Wal. Wan lah. Heh, dua susun. Kada apa-apa, handak bacari binian di sini kada apa-apa. Yang penting jangan nang kaya sidin semalam dulu tuh nah. Siapa tuh? Pina musti malam-malam, malam pasar bacari anu, haram tukang rambutan nang dipandiri. Ada nang lima ekong di sini, Jak. Hah? Lima ekong sini nang mematahakan hati. Bubuhannya ada saikong. Ini sakali aja tiga kali, sehari aja tiga kali patah hati. Ini Ais anu kah? Acil Ais dulu kah? Inggih, mau kada ingat. Oh, iya. Bisa kada ingat. Bisa banar memilih Iyat nih. Mang, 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 kayapa nyiur ulun? Apa nih, nah? Nyiur ulun nah sunyi. Lapurakan pang. Ini apa ini? Ini apa? Ini pina galu tadi kok. Beta mendengar dari kejauhan tuh pina galu di kampung sini. Kenapa? Maka ngalih jalannya, sakit banar, pina rusak. Inya tuh kaya ini. Ini kan hujan nih, hujan. Lah kan bencana alam kalo. Nah, bubuhannya ini mengeluh. Ujarnya anu apa, huma kada kawa, ada kada anu lagi, kada panen. Ya. Pohon durian kadada lagi durinya. Tuh. Dan saikong tadi. Itu taguk gajah biasanya. Hah? Taguk gajah. Bisa jadi. Nah, taguk gajah. Itu jawabannya, jawabannya. Maunjun ja tapi ada iwaknya. Nah, ya. Lawan pulang bubuhannya tadi. Memadahi pian pulang. Kenapa? Ujarnya, pian wahini jarang banar datang ke sini jar. Dahulu makam datang tarus. Ujar ulun, sidin tuh hauran lagi. Ya kada? Apa? Hauran. Artinya banyak gawian. Eh, berarti baiwak aja. Lain hauran, lain. Oh. Haruan. Haruan jar, berarti baiwak aja sih. Iwak aja haruan. Sidin hauran. Haruan. Haruan. Papuyu yang kada di sini berarti. Nah, sapat. Bisa jua pang lah. Jadi dangarilah sabarataan, Iya, nah, nah, ini seluruh nah, nah. aparat jua Daulat Paduka Sultan. Masyarakat yang ada di desa Bahalap. Bahalap. Ini memang ulun minta maaf kalau selawas ini memang kada tajanguki kampung sini. Padahal kan pian sudah tahu aja. Selama 2 tahun kita diserang oleh pandemi, kemudian ada bencana alam apa-apa, ulun mendangari ja, makanya ulun nih mengaktifkan lagi Turdes. Kalau nang sebelumnya itu tertunda aja sebujurnya, kada kawa aktif nang kaya dulu. Karena biaya macam-macam untuk Turdes atau apa itu banyak kita alokasikan gasan masyarakat-masyarakat yang di kampung-kampung atau apa. Nah, jadi minta maaf kalau ini agak terlambat di sini ulun maelangi. Dan itu menurut badan, dari Perdana Menteri, informasinya di sini memang balum lagi lah. Balum, Paduka. Dan setelah kita Turdes ke sini, dasar bujur. Ini infrastruktur, jalan-jalan rusak, akses sana ke sini agak ngalih. Masyarakat di sini pinanya gawian tuh, angka pengangguran pina batinggi jar. Kenapa? Ngantuk kah? Iya, tuh. Narai. Narai. Tahi kuman. Apa pulang itu? Apa pulang? Tahi kuman pulang. Ya, bagindai, kuman, Bu. Kuman. Hindai kuman. Jadi tahi. Jadi bensoh. Jadi. Jadi narai. Tahi. Tahi itu lawas artinya. Tuh. Nah, jadi Jadi tahi kuman. Permasalahannya itu tadilah sabarataan. Jadi mohon dimaklumi, nang kaya biasanya apa ada keramaian atau apa, kami kada kawa meundang atau apa, karena memang selama 2 tahun itu kita vakum. Tahu ai kalau vakum lah. Vakum kuliner dan Eh, lain, vakum tuh kada, ya kada jalan lah kaya itu nah. Oh, vakumnya rusak berarti. Kada jalan. Tasarah ikam ya teh. Yang penting hati ikam senang. Jadi apa, Ampun, Paduka Sultan. Bagusnya nih Perdana Menteri. Ulun dapat pager. Ada rombongan dari pusat hendak datang. Rombongan dari kerajaan pusat? Iya. Utusan atau dari pusat lah? Dari pusat, ulun kada tahu, amun dari susu pusat. Nah, pusat nih ulun lihat nih. Lain bujal lah. Lain bujal, pusatnya baik aja. Ampun maaf, ampun maaf Perdana Menteri. Ini rombongannya datang ke mana nih? Ini ada dari pusat jua, mungkin sama lawan pian, Paduka, mungkin Turdes jua ini. Ka bujur, hanyar ingat. Beta semalam tuh ada koordinasi jua lawan kerajaan pusat bahwa Karena kan apa, anggaran kita ini kan terbatas. Jadi tolong banar jar beta kan untuk bisa membantu ke kerajaan kita jua secara apanya lah, istilahnya kan pendanaan atau apa. Nah, jadi bubuhannya tuh handak meninjau. Bujur kada kaya itu nah? Inggih. Ada lebih baik Panglima langsung menjemput aja Paduka Sultan. Oh, silakan. Ini sudah di Muara Wangkang, Paduka Sultan. Oh, di Muara Bahan sana. Dahulu Paduka Sultan. Silakan, seorang panglima perang. Narai. Izin. Narai hindai. Dadah, be. Oh. Oh, selamat. Oh. Sebelum beta dipanggil raja semalam ini. Ya. Perkenalkan, ngaran ulun Brata Singa Diraja Bacau Malila. Ya. Tapi dulu nonton. Brata adalah pemberian dari Sri Paduka Maharaja, Ketua Tim Penggerak PKK Barito Kuala. Sedangkan Singa Diraja, gelar pemberian dari Bapak Bupati Mujiat, PC Barito Kuala. Ya itu. Sedangkan Bacau Malela, ngaranku nang viral di Barito Kuala. Hai. Kenapa, Pak? Pian mandam aja. Uyuh ulun. Pak mandam. Kayapa? Kayapa kada mandam? Kenapa? Luput pada skrip. Nah, ini apa? Ini ngalih. Panglima DKD, tahu lah? Skrip awal, kita ini umpat belakang aja. Iya. Kenapa timbul disuruh kayak ini jadi Perdana Menteri Kesenian? Kita harus bisa. Bisa apa singkatannya? Berdaya saing. Inspiratif. Sportif. Amanah. Nah, itulah karena titah dari kerajaan Ijijela, maka kita bisa kaya pun jadinya. Tahu lah Raja, Kenapa? Panglima DKD. Jaka disuruh mandram nih, nah, Pak Sekda nih tahu nah. Jaka di lapangan disuruh mandram berapa lagu aja, wah aku nih. Tagal ini nih di luar skrip, nah jadi camuh ini jadinya. Lalu gugup jadinya nih. Kayak apa nih nih? Sama. Karena ulun terpangkat sebagai Ketua Dewan Kesenian Barito Kuala. Karena perintah dari ibu dan bapak harus umpat. Bajau harus umpat. Manda siapa bisa. Supan. Iya. Aku supan. Ketua Dewan Kesenian merangkap Panglima Perang di Kerajaan Banua Ijijela. Apalagi situ Panglima DKD, aku nih Perdana Menteri Kesenian. Supaya tahu aja. Menteri Kesenian nih lah. Tadi utus tuh nang sidin itu jauh. Nang tuh nang babaju sasirangan itu. Nggih. Amun kaitu, kita pasalaman dulu sidin dulu. Ya. Karena Perdana Menteri Kesenian barakat sidin lawan ibu kita bisa menghibur masyarakat Baraban dan Barito Kuala. Tambahi lagi. Tambahi lagi. Kita nih tahu lah, gugup benar nih sebenarnya nih tahu lah. Cowok apa? Seumuran tuh kada bisa. Sama, cowok kada bisa. Nih, nih, anak buahku di kantor lah. Nah. Kayak apa jadinya esok? Kayak apa jadinya esok aku di kantor? Tapi di kantor, tapi hari Seninnya. Bujur. Pasti dikisahkannya macam-macam aku. Ya. Nang ngarannya kita nih memang urang seniman. Ya, kalau dengan slogan bisa. Dan slogan bisa. Apa pun titah Raja Ijijela harus bisa. Bisa. Nah, itu. Mohon izin, Bapak Dandim, Pak Kapolres. Pak Gultom. Mohon izin, Bapak Kapolres. Sebelum ulun masuk, ulun akan periksa dulu steril apa kada di kerajaan Wangkang Jaya ini. Ya. Sawirannya, Pak. Nah, nah. Alhamdulillah. Barakat aku di manyalamani sidin. Kada salah tapilih di kesenian. Itu nang gasan situ, jangan kada lain situ. Bujur aja, itu aja. Inggih. Padia Sasongko, hormat. Iya. Lawan Pak Dandim. Siap. Titah kerajaan harus tertib dan aman terkendali wahini. Iya. Ya, ya. Steril, aman. Alai kanan, gerak. Maju, jalan. Panglima Perang. Maaf, ampun, Panglima Perang dari Kerajaan Subarang. Ada perlu duitnya. Maaf, ampun, Paduka. Iya. Ini hamba diperintahkan untuk menjemput pian untuk masuki ke Kampung Bahalap. Ini karena setiap malam ini sudah larut, pina ngantuk-ngantukan, kita harus berlucu dulu. Kita harus baik, harus bergaya baik. Daulat, ini ayo. Karena ini adalah senior, ulun umpati apa jar pian. Ya. Ulun belajar. Pian jangan. Silakan, silakan, silakan. Ulun belajar. Ada ini, ulun sumbanyakan dulu. Hah? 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 Supaya sanang. Saudaraku urang berpari sayang. Pakai. Ayo bangun. Ulun belajar. Lanjutkan, ulun belajar lawan pian sebagai seorang senior. Hai, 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 hai. Lanjutkan, ulun belajar lawan pian. Rami atau bagaimana, saudara? Rami banar. Langsung lah tarusakan. Ada salah, jangan ke sini yang turun. Ya kalau Pak Sudin. Ah? Lanjutkan, tarusakan. Pian pasti bisa. Bisa banar. Ah? Hah? Raja banar. Limpar. Ini nang bagai sedikit tapi banyak. Dapat sawiran 2 juta. Makasih, Pak. Ayo. Amun kaitu, maingat waktu. Handak habis, hari handak rintik. Tapi kita berjaki. Mbah ini kita makan bersama di rumah sidin. Silakan memasuki balai Kampung Bahalap. Begitu. Panglima. Daulat. Panglima Perang. Kontrol dulu apakah steril atau kada. Oh, jangan khawatir, Panglima Kerajaan Subarang. Sudah dikontrol. Pian saksikan sorangan. Karena bila kada steril, supan aku lawan Bapak Gultom, Bapak Desa Songko. Kada usah supan-supan. Nang penting pian behinak dahulu. Tertib kendali. Bawa behinak dahulu. Jangan basupanan. Bawa behinak. Bawa behinak. Siapa nang datang? Siapa nang datang? Bawa behinak. Bawa behinak. Mau minum dulu, mau minum. Ingat umur. Ada banyu kah? Minta banyu Bapak aja kena. Aduh. Bah, samburakan, bai. Mangga, saudara. Ya. Dipersilahkan. Silahkan. Aman, terkendali. Musik. Masuk musik. Steril. Hot. Silakan. Maaf ampun, Maharaja Mujiat dari Kerajaan Seberang. Ulun minta ampun kalau handak betakun, kenapa pian pina bahalus? Nah. Kenapa lain? Asam lambung kamu lah pian bahalus? Oh. Lain, lain. Pian siapa? Mana? Ini tamu dari pusat, Maharaja. Nah, ini ya. Kada mendengar aku tadi. Tanganku basah. Basah. Maaf ampun, Maharaja Mujiat dari Kerajaan Ijijala. Tapi ulun minta ampun, kenapa pian pina bahalus? Lain. Ai. Sini lo. Sidin. Eh, ini siapa? Penyusup. Tangkap Panglima Perang. Oh, Kacau melera. Oh, maaf, ampun, Panglima Perang dan ketua Dewan Senior Barito Kuala. Bau binak pian. Saking semangatnya, Pak ai. Ini kenapa tiap kali Panglima Indah memberi supan Ibu PJ dan Bapak PJ harus semangat. Bajau melera tuh kadada duanya di Marabahan. Makanya bini ulun ni sayang banar ulun. Sayanglah. Coba kalau sayang. Ya, terusakan. Daulat Panglima. Paduka Sultan, ini ada utusan Panglima Perang dari Kerajaan Pusat dan Perdana Menteri bidang kesenian, Paduka Sultan. Eh, tapi pian lain pamuja. Bajau Malela. Oh, lain, lain, lain Paduka Sultan. Maharajanya kadada. Oh, jadi ini utusan? Utusan. Selamat datang dulu. Perdana Menteri Kesenian Pariwisata Barito Kuala. Nah, pian ke sini. Nah. Iya, supaya jangan lindung kamera. Oh iyalah, kamera di situ soalnya. Itu. Aku pikir kamera di sana tadi. Kacau nih. Pandai sih. Ini sebujurnya kita ini drone ada jua tadi tuh. Oh. Cuman kan gerimis nah, drone kita turunakan. Jadi terima kasih dulu. Jadi ini pian nih anu Paduka Sultan yang mulia kada umpat kah? Kada. Cuman anu tadi lantang kenapa pina anu lawan ulun. Biasa aja lah bapander lawan ulun. Siap, saya bisa. Jangan jua nang kaya itu besamburan tapi nya. Hujan lokal. Dasar bujur nang ngaran Bajau Malela ni kadada duanya. Malah lain. Hah? Seikung aja mauk kabagi dua. Tumbur hancur Marabahan. Tapi senang hati beta karena beliau ini ketua Dewan Kesenian Kabupaten Barito Kuala. Tepuk tangan dulu gasan beliau. Mudah-mudahan di tangan beliau kesenian itu bisa lebih maju lagi dan bisa bersinergi lawan utamanya dengan Menteri Perdana Menteri Perdana Menteri Kesenian dan Pariwisata. Kebudayaan, Pariwisata. Wah, kita mun melihat muha. Jangan pina mandam. Lapor. Lapor dulu, balum lagi, masih pian. Mahapal skrip tahu lah. Ya jua. Tambahi lagi. Lawasi lagi. Jadi paling bulik kada karuan guring malam ini. Skripnya lain-lain nih kayak begitu. Jadi jujur aja, kalau Mamanda tuh apa yang dipandir, nah itu anak 10 kali lain pulang pandirannya. Jadi gugup aja sidin nang kayak ini raminya. Amun kada gugup kita sampai jadi pemandan. Sampai jadi pemandan. Harus sidin aja pemanda sorangan sini. Pemanda. Jadi ulun mengharapkan pian ini kan dari kerajaan pusat nih. Ya. Nah, pian ketua Dewan Kesenian bersinergi lawan Mantri Kesenian, Kebudayaan, Pariwisata. Nah, itu tolong aja jua kami ini karena dipantau-pantaukan dari kerajaan Wangkang Kusuma ini. Siap, bisa. Nah, itu mantap. Jadi memang banyak lagi di antara kami ini kan karena kekurangan dana jua. Kami kada kawa menyentuh lapisan apa seniman-seniman yang ada di subarang sana, subarang sini. Itu kita masih belum kawa karena kami kekurangan. Maaf ampun Paduka Sultan. Kayaknya Perdana Menteri handak memberikan wejangan lawan kita, Paduka Sultan. Ayo dulu skrip pulang. Ini masalah pulang. Masalah pulang, Nenek. Karena ulun lihat dari mata sidin itu, pinanya sidin handak menerangkan lawan kita. Nah, itu tadi sambungannya memang ke situ. Skrip, skrip hiburan, sinian. Ini skripnya masuk lah, Pak. Nah, kucing ini dulu. Banyak benar ada masuk, Nenek tahu lah. Nah, jadi karena mantri ini bersinergi lawan seniman perwakilan adalah ketua Dewan Kesenian. Nah, ulun handak minta wejangan dari sampian, dari kerajaan pusat. Kiat-kiat kesenian. Kiat-kiat kesenian supaya maju nang kaya apa? Ampun maaf, Paduka Sultan. Apa pulang? Ampun maaf, nah ulun ini nah lah. Ini kan masalah kesenian, masalah kami ini kaya apa? Makanya dangari. Ini kada mendangari. Talinga darah nih permasalahan dari kerajaan anu nih apa? Kan dana segala apa, segala kopi apa. Makanya beta ini mendatangakan beliau-beliau ini bertandang dari kerajaan pusat. Ada solusi mungkin gasan kita. Oh, nah tuh. Iyanya tuh adul jua. Handak apa-apa tuh. Bagian nyawa jangan pina sadih. 2 juta sudah ada. Udah datang presiden pulang kita bulikan ya lah. Tambahi lagi. Jangan tambahi lagi. Ya, mungkin sampian ada nang handak dianuakan, kiat-kiat disampaiakan lawan kami, Kerajaan Wangkang Kusuma lawan masyarakat nih. Nah, pina sagi ampat mau sidin deh. Jadi kayak inilah. Nggih. Bentuk apresiasi kami lah. Nggih. Untuk seniman di Bartola. Maaf, jadi ampun, kami nih. Maaf, ampun, Paduka Sultan. Agak ke kamera, mungkin dibawa ke muka, Paduka Sultan. Nggih, silakan, silakan. Nah. Nah, ini kelihatan pucatnya nih, pucatnya kelihatan. Pian tenang aja. Ini lain fit and properties lain. Mana kada dibayar, mana gugup lagi nih. Ini kah? Ini mantri curhat lawan kita, kita nih siapa jua nang mambayar? Eh, tadi 2 juta tadi pasannya gasan situ. Kami ini. Nah, imbah itu sidin menambahi pulang 3 juta. Nah, jadi kita kembali lagi lah. Nah, sidin ndak pedulikakan sidin. Jadi kiat kami lah. Silakan. Kami selama karasmin di Batola ini, 10 malam kami melaksanakan kesenian di lapangan 5 Desember dalam rangka hari jadi Kabupaten Barito Kuala. Jadi di sana kami tampilkan macam-macam. Ada di sana musik dangdut. Nih, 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 nah. Musik dangdut nih, nih, nih. Ini orangnya. Nah, jadi Panglima DKD. Ketua anu jua kah? Ketua KMAB. Oh, inggih. Bila pian melihat artis nang pina kaya itu, nih orangnya lah. Nah, ulun rancak aja melihat di Facebook sidin tu. Nah, itu. Ini baik liur jalan nih. Nah, itu. Nah, kalau inya ada pertunjukan sastra tuh, Kasmudin, mana kah Kasmudin nih? Nah, itu tuh buan nih, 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 ya jua nih tadi nah. Sanggar Permata Hijau Pina, nang pina talambik sedikit nih ya jua nih nah. Nah, itu. Nah, kemudian wayang nih nah. Wayang ya jua kami tampilkan. Nah, jadi kami ini menghimpun seniman-seniman yang ada di Batola. Nah, jadi mereka kita tampilkan karena 2 tahun kemarin kita pandemi, jadi kada kawa apa-apa. Kami hanya melaksanakan streaming nang kaya ini nih kamera tadi nah. Aku kada tahu bahwa ini streaming. Nah, aku kira tadi kamera-kamera kayak itu aja. Terjebak pulang sidin. Nah, jadi, nah, itulah kiat-kiat kami dalam apa, anu, apresiasi kesenian di Batola. Nah. Jadi seniman-seniman ini terayomi dengan adanya kegiatan kami. Ini ada titipan. Tepuk tangan dulu gasan Menteri Kesenian kita. Nah, ini cuma ampun maaf pang balah. Ini ada masukan jua dari beberapa seniman, masyarakat segala. Nih, kami ini kan handak jua nih minta wejangan dari sampian. Kan ada nih, ada masa apa, seniman-seniman yang mungkin belum terjamah atau apa, itu kiat-kiatnya nang kayak apa, dibina kah mereka itu atau kayak apa supaya bisa mereka bekesenian jua di ibu kotanya. Seijaan, eh, seijaan han, kayak betangka seijaan. Iji jela. Iji jela sini nggih. Nah, kan banyak seniman-seniman tradisional mungkin nang kada terakomodir atau apa segala. Nah, itu mungkin ada pian kiat-kiatnya untuk merangkul mereka. Jadi kami ini sudah membentuk nih Dewan Kesenian Daerah nih. Oh, inggih. Jadi tugas Dewan Kesenian perpanjangan tangannya lah. Iya, perpanjangan tangan kami. Jadi kami suruhnya nih manyusun, mahimpun, mendata seniman-seniman nang kira-kira nang balum tampil lagi. Termasuk Mamanda malam ini, nah, aku takajut-kajut jua nah. Panglima DKD ai nah. Takajut aku malam ini, asalnya kada kaini skripnya, timbul kaini masalah buat kita. Nah, ini bini ulun nah pina tawa-tawa di belakang, buliknya kaya apa? Nah itu, kaya handak mengkiat-kiatakan, nini aja bingung. Artinya itulah, itu memang tugas kita bersama, ya kalo. Jadi ini himbauan juga sama seniman jua kan, jangan jua, apa jar urang tuh, manja, mengharap selalu dari kerajaan. Iya. Nah, jadi tunjukkan karya dulu. Iya. Nah, jadi mungkin bubuhan ini, ulun kaya ulun menggurui pian. Bujur. Padahal ulun handak minta kiat dari pian. Bujur aja nih. Menambahiakan kada apa-apa. Menambahi kada apa-apa. Nggih, nggih, nggih. Salut ujar pian tadi, tunjukkan karya-karya kita. Nggih. Seperti Sanggar Permata Jejela lah. Ini sudah membooming dan sudah beberapa kali pentas di nasional Taman Mini Indonesia mendapat empat kategori. Wah, luar biasa. Tepuk tangan untuk Sanggar Permata Jejela. Nah, dan ulun tahu apa bedanya? Balum habis. Halat, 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 halat. Waninya lawan raja nih. Raja pusat, raja pusat. Eh, itu rajanya. Ibaratnya aku gubernur ke bupati aja. Hah? Buruk baju nah. Kalau pindah suruh duduk. Pasir kah? Pasir, saya. Nah, jadi Kita patut apresiasi lawan kakawalan seberataan, baik seniman tari, seniman sastra, seniman apa aja di Barito Kuala. Mari kita bergabung, mari kita bersama untuk membangkitkan marwah budaya seni di Kabupaten Barito Kuala. Iya. Yang dipimpin ketuanya. Oi, oi, yang dipimpin ketuanya. Ini hadang dulu nih, ini siapa? Ketua siapa? Yang dipimpin ketuanya. Bajau Malela. Nah, beri tepuk tangan untuk Bajau Malela. Nah, ulun penasaran. Kenapa kada disambat? Dengan kepala dinas Disporbudparnya, Amhang Birin. Kena belain kita. Nah. Beres. Beres. Pina kana pinanya nih. Pina kana malam ini. Oi, Raja, ini jam berapa sudah? Ah, buhan pian sanggup aja kah sampai subuh? Sanggup, bujur? Sanggup kada? Bujur-bujur. Amun pian sanggup, kami nang kada sanggup. Aja, ulun terima kasih banar dulu. Cuman secara pribadi jua ulun terima kasih wejangan dari buhan pian, dari pihak kerajaan. Bangga jua ulun mendangar IJJ lah, segala apa tari, segala dangdutnya atau apa segala. Cuman harus tetap ada kena grup-grup selain IJJ lah, selanjutnya tuh tetap ada generasi-generasi nang akan datang. Jadi jangan mati di sini aja. Nah, dalam kesempatan ini, ini kita nih kan nang maulah kita, kami gila nih di sini nih. Bungul, eh bungul, kan tuh kada pang, gila. Ditawakan urang seanu ini gila tau kada? Atas istilahnya jasa dari ibu kami tercinta. Nah, kami handak minta wejangan kepada ibu kami tercinta, Ibu Suharyanti, S.Sn., selaku Kepala Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Mungkin ada yang handak disampaikan sidin. Siap, Paduka. Jemput. Ulun menjemputnya. Siap. Perdana Menteri. Nah. Musik, kena dulu bapak baik-baik. Aku ini bisa kayak sini. Bu, ka tangah, Bu ai. Ulun izin sama Pak PJ. Pak PJ jadi main mamanda nih ulun. Nah, ini menang bujur skripnya yang ini. Nang tadi. Apa nih, suruh apa? Dipersilakan, tidak ada wejangan. Oh. Wejangan adakah? Wedang, wedang panas. Paduka Sultan Kerajaan Wangkang Kesuma. Wedang nih tuh. Paduka Sultan Kerajaan Wangkang. Inggih, Dinda Permaisuri. Eh, maaf, maaf, maaf. Maaf ya. Ulun kaingatan 2 tahun nang lalu. Sidin jadi permaisuri ulun di Taman Budaya. Ulun aja nang kawa menjadiakan sidin bini di Mamanda. Jadi gini, Pak, Baginda Sultan. Inggih, ya. Bu. Harapan kita, mudah-mudahan kesenian Barito Kuala ini kan punya berisi beberapa cabang seni. Inggih. Oke, kalau sekarang kan yang sudah eksis kan seni tari, ya, di apa, di bumi Ejajila ini. Nah, harapan kita mudah-mudahan seni-seni yang lain itu juga terangkat, terekspos, tereksis. Dengan demikian kan ini sudah punya tempat nih, tempat wadah yang benar-benar bisa memberikan sesuatu kepada masyarakat. Jadi mungkin dengan program-program dari Dewan Kesenian maupun program-program dari Dinas Porbudpar supaya, apa namanya, selalu melaksanakan pergelaran-pergelaran atau pertunjukan-pertunjukan seni. Sebenarnya kita nih, pertunjukan ini tidak mungkin, kemungkinan ke depannya tidak harus, apa nih, teater aja, mungkin ada dikolaborasi, mungkin ada pameran seni lukis, di situ nanti ada sastra, terus ada musik-musik. Kita Bakumpai punya musik ya? Di Bakumpai ini ada musik khasnya ya, Pak, ya? Kalau musik tidak ada, Bu, cuman bahasanya aja ada lagu, Oh, lagu bahasanya Bakumpai. Ya. Mungkin dengan bahasa Bakumpai kita bisa memberikan sesuatu ke Kuriding ada ya? Oh, kuriding. Nah, ada kuriding. Jadi ada kuriding. Jadi karena kuriding punya, yang munculnya di Kabupaten Batola, jadi mudah-mudahan harapan kita dari beberapa cabang seni itu bisa terakomodir semua. Dan untuk seniman-seniman nggak usah pesimis masalah bagaimana ke depannya. Memang kita harus dengan semangat, Batola bisa, semuanya akan terlaksana dengan baik. Demikian ya Pak BJ nggih, sedikitnya melihara. Terima kasih. Itu begitu Baginda yang bisa kita sampaikan sedikit. Terima kasih dulu Ibunda Suharyanti selaku Kepala Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan untuk wejangannya. Nah, itu kami pingkuti, Bu ai. Kami insya Allah akan menjalankan apa jar sampian. Ya, terima kasih sama-sama. Terima kasih, Bu. Ya. Silakan untuk beliau diantar kembali. Musik. Silakan, Bu. Nah, seluruh aparatku sekalian, seluruh rakyatku, dan tamu dari kehormatan. Tamu dari kerajaan pusat, Perdana Menteri, Menteri Kesenian, dan Panglima Perang. Panglima Perang. Ketua Dewan Kesenian. Ketua Dewan Kesenian. Banua IJ Jela. Ah, Banua IJ Jela. Maaf, ampun Paduka Sultan, ya. Rangkap jabatan pinanya nih. Apa pulang? Banyak bener jabatan sidin tadi tuh. KSMB. KMAB. KMAB. DKD. MC, Panglima Perang, MC. Haur sidin ai berataan di mana-mana. Ujar dangar-dangar merangkap jadi rodes jua sidin jar. Itu perjuangan sidin dulu. Rodes bahari akhirnya sini muncul. Makanya dengan adanya karya-karya ulun nah, nang kaitu, tunjang sidin. Sakit kesemutan batis. Mangganang ulun 2 juta tadi pinanya nih. Harus siap untuk kepentingan kemajuan kesenian di Barito Kuala. Iya. Jadi karena permasalahan untuk malam hari ini kita sudah kelar lah. Kita koordinasi, saling koordinasi antara kerajaan kita, kerajaan Wangkang Kusuma lawan kerajaan pusat yakni kerajaan IJ Jela. Mudahan bisa berjalan dengan harmonis, bersinergi. Amin. Nah, jadi untuk pegelaran Mamanda kita pada malam hari ini kami cukupkan sampai sekian. Pertama rebab, kedua babun, pertama maaf, kedua ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paduka terakhir, kita semangat. Bila jar ulun Barito Kuala, semua jawabnya bisa. Siap. Ya kalau Barito Kuala. Bisa, bisa. Urang semangat. Berita semangat. Barito Kuala. Bisa, bisa, bisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, untuk seluruh pendukung, baik penari yang ada di belakang, untuk bisa bergabung kita untuk foto bersama, bersama bapak-bapak dari PJ Bupati Barito Kuala beserta Ibu dan juga seluruh SKPD, bapak-bapak camat, bapak-bapak.